Aro un felis mainta, bon bini den otro transmishon bibi direkto for di nos studionan prinsipal awe 5 di aprel. Moro moro un bendishon pa bosonan. Danki. Bendishon Ivan, un bendishon tambe pa nos kolega Andrew. Awe meimei di siman, ya kaba drentando siman santo, nos ta felisitá tur esnan ku ta kumpli aña awe, pero naturalmente nos ta hopi kontento di awe mainta por kompañá boso den otro edishon di nos mainta. Pakiko nos ta kontento? Actually ta paso mañan dia 6 nos mainta ta selebrá 14 aña den aire y nos ta agradecido na cada un di bosonan cu a yuda nos den esaki, na nos coleganan principalmente, na nos sponsorsnan, nos bo ta bisa full e team di nos mainta tambe. Pabien di awo ki caba na full e crew, pasobra nos ta celebra 14 aña. Dia 14 di mei nos ta bay haci esaki oficialmente cu un celebracion pa asina nos duna danki tambe pa tur e 14 añanan aki. Asina mes, asina mes. Feliz mainta! Sigur, sigur. Laga nos haci esaki den nomber di Smith and Dollars Coffee, deseando bo un feliz amanecer. Y great, pabien no, danki, danki pa forma parti di e team aki y na cada un di bo, na nos comerciantenan cu ta support e programa aki y tambe na tur nos guestnan pa bosnan, ya, for di 14 aña. Bueno, otro aña ta coge celebra mas grandi. Otro aña ta celebra hopi grandi, pero aña aki nos no ta laga pasa bay Dios siman. duna nos bida y salud. Claro cu si, esey si. Primeramente bida y salud y otro aña cu Dios poder, Andrew tambe lo compaña nos, nos ta preparando un cos grandi pa otro aña. Grandi. Anto Andrew tambe ta bai ku nos. Un kos ta nos ta stap drenta avion bai tambe. Ah si? Sí, bo ta bai ku nos. No, pero mi ta kere e tempo ei, pa e dia ei e ferry ta koriendo kaba. Nos ta bai den ferry, no? Ah si, ta kore, si mi no sabi, ta kere ke ta nabegá. Si, si, nos sa ku, nos sa ku bo, bo, bo filosofianan. Ami den boto. Bo no ta Bo bon? pera pa dal pildonan di seasick. Vamos, bera, bera. Feliz mainta. Bon Feliz dia. mainta, koleganan. Feliz mañana tur televidente, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe djaranson 5 di april. Awe si nos no ta manera kibra siman, pasobra nos ta den Semana Santa, dus nos tin cu haci tiki Haci bon mucha. haci drechi. Mi haya un message cu mi haya, we zagen de week in twee. Jesus, Jesus. No, no, bis'e ga rustig. Bis'e bai un tiki trankil. E siman ki si nos no ta haci esey. Siman ki nos ta trankil. Ta djaranson, djaranson gewoon comun y coriente, Semana Santa. Sigur tur dia tin unificacion den e siman aki, yegando mas na djabièrnè. Djabièrnè awoki nos ta liber. Tambe ta un otro djabièrnè, no e djabièrnènan di custumber, pero djabièrnè. Un djabièrnè di reflexion. Si. Un djabièrnè cu nos tur ta duna danki na Jesus cu a muri na cruz pa nos. Un djabièrnè cu hopi hende mester para keto, pasobra hopi hende Ta pensa ku esaki ta dia festivo, realmente e no ta un dia festivo, e ta un dia liber berdad, nos ta contento di tin esaki liber, pero mas bien e ta un dia pa reflexiona y corda tambe ku no ta permiti pa muziknan duro, bo mester bo sa ta den famia trankilo y djasabra si bo kier si djasabra si e ora bo ta celebra esaki, pero atrobe ta un dia di reflexion. Pero tin hende riba sol. By the way, mi kier a felicita boso ku e programa na caminda di Siman Santo, programa di ayer anochi, ma wak awe nochi e tei atrobe, despues di Telenoticia nuebe or mañan, dus awe ku mañan e programa aki ta on, anto ayera mi por a scucha Pastor Jairo ku a duna un bunita kon nos tradicion a bai perdi. En principio e dia aki, este dia di djabièrnè, Ta un dia, manera ku bo ta bisa, di reflekshon, ku awendia nos ta hasi el ban gosa, ban fiesta. Mi ke mester yega un momento pa bo wak kiko i dikon nos Hesus ta nos Salbador, dikon el a sufri na krus pa humanidat, dikon tur esakinan momento pa para ke antes no tin nada, no? No. Pero e grandinan tambe te awe, e grandinan ta tin hopi, ta kòrda bo no mag di bai lamá. Ah, bo drenta lamá promé ku tres Bo ora, no si ta bira mag, ta piská. ta hopi kos tini, no? Sí, sí, sí. Bo no Muziek, ta, nada. nada di muziek, Radio, nada. Sí, radio e na ta dos to, e ta un dia ku nan ta, e tradishon ta topi mas fuerte, bo ta kome tambe dia ei piská so. Pero ta hopi tradishon tini i atrobe nan ta bisa bo tambe no sali keiru, no hasi niun aktividat e dia pasobra kos ta bai robes. Awèl, mi ta kere Como 20 aña pasá, esei a pasá mi di bèrdat. Mi ta bisa, ah, ta kos, ta kos di hende grandi, hende bieu. Nos a sali ku amiganan i haya un aksidente ku por poko mi a pèrdè mi bida, huntu ku mi dos amiganan. Wow. I esei ta siña mi ku Bièrnè Santu no ta sali. No, no, ta dianan ku te, wèl, te ainda, te ainda mi ta respetá e dia ei bastante hopi. Mi ke men, nos tur sa ku ku bida ta un fiesta henter aña, pero tòg tin sierto dianan ku bo tin ku tene un rato na tradishonnan, na kreensianan, pasobra na final di dia mi no sa di otro koleganan. Ami ta katóliko, dus na final di dia mester tin tòg e kreensia katóliko i bo tin ku bib'é, bo tin ku tòg manera sierto momentonan bo tin ku demostrá loke ta bo religion tambe. Hesus a sakrifiká su bida pa nos, pakí nos un por sakrifiká un rato pa nos no bai sali, pa nos no hasi fiesta. Bo no ta muri pa un par di ora, un par di rato, un dia kompleto bo no ta bai Muri peksa, pero tin hende bera e dia ei hopi nos grandi te awe ta bisa bo, bo ta sali algo malo ta pasa bo, e dia ei ta un dia sagrado ku no ta bisa hendenan mester para ke ta reflekshoná pasobra manera ku bo bai hasi un fiesta o algo something is going wrong. Bo sa Shomar tin ora hendenan ta bisa reflekshoná, kiko men reflekshoná? Reflekshoná no ke men ku bo tin ku bai para anto pensa so, bo por ta keto tambe, bo por ta rustig, Wak e e ami relax ta e bisa kurpa, en bes di exacto. ta riba un fiesta, ta riba bo kama, bo por ta wak un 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 Esei mi kier a un bisa. bon algo ku ta eduká bo, Bo sa ke mi ta sa un haya rato great hopi trankil. biaha ku si bo tin muchanan den famia, laga nan wak e pelikula Bida di Hesus, Sí. pakiko e dia ta importante. Paso mi ta bisa ami bo por nos por a wak di chikito te na grandi pero semper ora bo wak di Ate la Aruba nobo mi. E ta hasi, e ta hasi algo, bo ta pensa i bo ta bisa, Danki Señor ku mi ta kinano. Bo bo ta bisa danki i atrobe mi ta bisa mas bien pa e muchanan ta bon por laga nan wak e bida di Hesus. Asina mes, dus esaki ta un siman completamente diferente, mi no lo bisa bo kibra siman awe, dus No. tene compasión pa mi tambe. Sí. Nos ta trankil awe. Ivan nos ta trankil. Djaluna mi no tabata tei, Ivan sorry p'esei. Ivan, bo ta ta bo so. Sí, sí. So mi tampoco ta tei. Colega. No, no. A nos ta Pero ta den tabata dushi, grabacion tabata un tempran, bon maar- programa, por cierto, Sí? invitadonan tabata Nice. tremendo. Cada informacion tabata un, un cada informacion tabata baluarte riba nan mesa, hopi great, hopi great. Danki pa bal in pa nos dos. Sí, sí, sí. Sí. Por a papia no, no por a papia. Ah, a mi tata na lama bes ta grabando Siman Santo. Ku Ah, ok. Kolega Edric, Ja. Edric tata ke mi drenta hopi hundo den lama. Mi no sa kiko su intencion tata. Verá, bo no ta gusta landa tampoco, Mi no sa landra. Ah, esei te, esei, ese, esei te otro. Ok, ahora di berdad e ferry no ta un bon idea. Awor sí. Abo ta bai den avion. Mi ta bai den avion, Shana. Bo ta bai den avion Ta wara pasobra persona ya no. Awor sí mi a cuminsa haya miedo, manera hende raka en paniek riba nos, Hesus. No, mi no ta raka en paniek, sí, pero por ta mi ta bira malo. Haya su mar tene. Cu dos, tres vest bisti. Sus, nos tur a keda sin vest nan. Es, es. Pero bueno, nos ta klaar pa De kuminsá? noticia internacional, prome ku nos sigui, Aha. de noticia Sí, internacional. noticia di ayera tabata ya on. Ayera tabata e dia grandi. Sí. Ah, ya, sowieso, nan nos kuminsá prome ah, na Hulanda, tres ora i mei madrugá ayera tabata tin, òf ya, ya pa nos tabata djaluna, eh, insidente di e Di trein. trein, eh, kaminda ku un persona ta fayesé di esaki, un trahadó ku tabata traha riba e grua. Pero biniendo bek durante e resto di dia, e notisia di dia tabata ex presidente di 45 presidente di Merka, esta Donald Trump, ku, ya, bo ta usa e palabra wòrdu arestá, pero no físikamente, no, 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 pero esei el a wòrdu prosesá si, 34 cargo contra di su persona. Ayer anochi di biaha manera Donald Trump ta conoci pa haci, el a sali duna un statement di casi 26 minuut. 26 minuut, 30 secondo so tabata bon, pasobra e resto nan mi cabeza keda yen. No por a comprende mas kiko ta papia despues di un rato. Bo sa ora nan cuminsa papia un idioma, anto bo no ta comprende mas. Ta un style asina. Pero si, Donald Trump a trobe criticando tur hende, menos su forma di a procede di loke nan ta bisa anto te cu awor aki e cargonan contra di su persona. Sigur un di e cargonan mas pisa ta locual ta trata e e pagonan cu el a haci pa man tapa e e realidad pa e eleccion cual en cambio e si a haci contra e otro cu tabata coriendo pa presidente cual ta Hillary Clinton. Sí. Pero tambe bo por a wak protesta na tuma lugar, aunque nan a pone, nan a pone polis en sí, bo sa, na altura, pasobra ta tin hende pro y tin hende contra. Sí. Y bo ta tawa henter dia prensanan na New York ta ta bese ta raportando esaki for di su tower, nan ta ta entrevista hende cu ta pro, hende cu ta contra, y bo ta wak esunnan cu ta pro ta bisa sí, El a el a procede bon, si nan ta bay cerele, ta asina esey ta conta pa tur president. Actually ta asina mester tabata ta hopi tempo caba cu si bo haci algo malo, whatever ken bo ta, bo tin cu paga p'e. Y otro banda, e otro ta bisa por fin e ta bay worde cera pasobra el a haci cona malo, si, si bo permiti haci esaki fraude ta sigui continua. Y bo ta hay tur dos banda cu bo ta ta wak pro y contra. Si, sigur, sigur. E ta, e ta algo. Ta amazing wak e atencion cu esaki a capta hier, tanto mundial eigenlijk, no? Hopi hende toch ta keda bisa si, a mester bisa si cu e parti di como un presidente, hopi hende ta bisa cu el a yuda si e economia di di Merca recupera bek. Dus tin su banda, tin su banda malo y tin su banda bon, pero tin hopi hende toch ta keda opina cu e economia di Merca cu Donald Trump como presidente tabata tin su su parti succes, e tabata tin su parti bonnan y y ya sowiso nos tur sa e parti malonan, nos a wak e, nos a bibe. Awendia nos no tin bo no ta wak e mesun cos ke ke presidente Biden y prome ke esey presidente Obama no tabata casi nada mesun cos. Dus Donald Trump tin un legacy, e tin un legado, ya e ta keda hacié mas grandi awoki no. Bira e prome pa wordo aresta, dus e tin e tin un legado. Haci historia caballero, ayera tabata historia. Un guy cu historia, un guy cu historia. Prome biaha un presidente. Aki djes aña den historia, ayera tabata un dia manera. Si, si, ma no te caba. Si, cuatro di april, si, ate ayer. Ma no te caba. Bueno, esaki ta pa cuminsa. Papiando di historia, laga nos ban un rato sneaky riba un dia manera awe den historia, nos ta cinco di april. Laga nos ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. Dia 23 di novèmber 1942 pa dos or i dies minüt di atardi e barku di karga Ben Lomond nabegando sin ta eskoltá ta keda alkansá pa dos torpedo lansá for di e submarino aleman U un shete dos i ta sink dos minüt despues na 750 mia oost di e riu Amazona, Brazil. Di e 55 personanan na bordo solamente un chines, Poon Lim, bistí ku un salbabida a keda drif pa dos ora promé ku el a topa un flota di palo ku el a subi i asina a keda drif pa 133 dia te riba un dia manera awe na 1943, na momento ku un barko di piskadó ta topa kuné na e parti oost di Salinas. Dia ocho di aprel e ta pisa tera na Belém, Brazil. Riba un dia manera awe na 1963 ta drenta den funshon pa promé biaha e famoso telefon kòrá ku en realidat ta preto, di kual a sirbi pa e komunikashon direkto for di ofisina di presidente Kennedy na Merka i ofisina di e presidente Nikita Khrushchev na Moskou, Rusia. Esaki pa tin un mihor maneho direkto pa un posibel konflikto entre e dos paisnan. E pueblo di China ta selebrá e festival di Qingming kada aña pa yora morto di nan antepasadonan ofresiendo nan flor i koronanan di papel na e monumento na honor di e héroenan di pueblo riba e Plaza Tiananmen. Morto di e lider chines Zhou Enlai a provoká un avalancha di dolor públiko i partidistanan a kuminsá na selebrá e festival di luto inkluso promé ku e fecha tradishonal ku ta kai dia diesinku di e luna. Outoridatnan sentral a ordená pa kita tur hende for di e plasa i aki Ta e momento cu cos a bay for di man y a cuminsa riba un dia manera awe na 1976 protestanan publico contra e gobierno di China. Riba un dia manera awe na 1985 miles di stacion di radio a cuminsa toca e cancion We Are The World komponé pa Michael Jackson i Lionel Richie simultáneamente pa dies or i sinkuenta di mainta. Den e siguiente simannan ku a sigui, e kansion ta skor número uno na Merka i Gran Britania. Produsí pa Quincy Jones, e kansion aki tabata na benefisio di e víktimanan ku ta sufri di hamber na Afrika. E produkshon a rekoudá 60 miyon dòler i a keda distribuí pa Etopia, Sudan i otro paisnan pober. Riba un dia manera awe na 1986, un bòm ta eksplotá den e diskotèk La Belle, situá na West Berlin, ku resultado di un morto di un hende muher turko i dos sargento merikano. Vários otro a keda heridá den e eksplokshon aki i den e relashon ku gobièrnu merikano a lansa un atake riba e siudatnan Tripoli i Benghazi na Libia miéntras Libia ta manifestá di a spònser e atentado. E presidente di Merka Ronald Reagan a tene un konferensia di prensa i un periodista a hasié e pregunta si Merka tin evidensia klave ku e diktador di Libia Muammar Gaddafi realmente ta responsabel pa e atake. You specifically on this other because we're continuing with our intelligence work and gathering evidence on these most recent attacks. And we're not ready yet to, to speak on that. And Riba un dia manera awe na 1997, na Santiago, kapital di Chile, ta inaugurá e promé tram di e liña sinku di metro for di Baquedano pa Bellavista de la Florida. Riba un dia manera awe na 2012 a keda registrá mas di un dozèn di hendenan ku a muri durante un tormenta ku yobida i biento di mas di shen kilometer pa ora ku a kousa un inundacion severo na Buenos Aires, Argentina. Riunan a lastra tur loke nan a haña den nan ruta bai kuné. Entre e mortonan, un teenager ku a keda elektrokutá den e siudat di Santa Fe na momento ku el a trapa riba un kabel di koriente ku a kai. Otronan ku a muri debí ku nan tabata na e mal lugar na e mal momento, ku palonan grandi di mata a kai riba nan. Nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Desde djaluna 3 di april e Telefon pa Adulto Mayor cual ta un proyecto colaborativo entre Directie Ouderenzaken y Club Kibrahacha a habri. E liña di telefon nobo di un 25 tin komo meta pa duna sosten i kompashon na esnan di 60 aña bai ariba, pa asina kombatí sintimentu di soledat i isolashon. Esaki ta un liña ku nos a konosé kaba durante pandemia di Covid 19 i awor e ta ei bèk. Durante konferensia di prensa di gobièrnu di Aruba, Minister Ursell Arends, enkargá ku Ministerio di Adulto Mayor, a elaborá riba e proyekto aki. E un dos sinku ta e liña di telefon kaminda ku nos lo brinda servisio na nos adultonan mayor pa asina ki nan e servisio ta mas aksesibel tambe. Mi ta inkluí, esaki ta e tema pa loke ta trata e bellijn akinanan, pa asina ki nan e adulto mayornan tambe por sinti nan mes inkluí tambe. E bellijn ta den kolaborashon ku Kibrahacha. Pa un periodo kaba nos ta trahando riba esaki. I e meta di esaki ta pa yuda kombatí tantu soledat i tambe isolashon ku ta biba bou di nos adultonan mayor. Den e periodo di Covid, Kibrahacha ya kaba a run e liña di adulto mayor akinanan pa asina kinanan atendé ku e adulto mayornan ku tabata den isolashon. I awe nos t'ei pa reinisiá, reaktivá e liña akinanan pa asina kinanan brinda e servisio ku nos a primintí i nos a bisa ku nos ta bai traha riba dje, pa asina ki nan e adulto mayornan por sinti nan mas inkluí den nos komunidat. E liña di telefon aki ta kuadra ku dos punto pa loke ta trata e vishon ku nos tin pa e asuntunan e Ministerio di Asuntunan di Adulto Mayor, esta pa krea i ofresé e servisio i kuido adaptá pa loke ta trata nos adultonan mayor, i e di dos punto di e vishon ta pa brinda servisio mas aksesibel, servisio kaminda ku e adulto mayornan ta sinti nan mes mas inkluí i e servisio aki ta mas aksesibel na nan tambe. Dus ku un gran plaser mi ta e awe pa anunsiá e liña di telefon pa adulto mayor, 125, i mi ta spera ku e liña aki por wòrdu usá tambe. Nos ta kuminsá den e promé seis lunanan. ku e liña ta available di ocho or i mei di mainta pa djedos or di mei di merdia i despues di seis luna nos lo evaluá mirando ku nos tin profeshonalnan boluntario ku ta atendiendo ku e liña akinanan i despues di seis luna nos lo evaluá pa amplia e orarionan tambe pa bai te den oranan di e tardi i tambe shete biaha pa siman. Awor kinan nos ta kuminsá ku Sinku bia pa siman di ocho or i mei pa djedos or di merdia, e manera mi a kaba di bisa, despues di seis luna nos lo evaluá esaki i tambe amplia e orarionan i e servisio ku nos ta brinda pa loke ta trata e liña di telefon pa adulto mayor. Manera kustumber nos beachnan di Aruba kuminsá konosé un grupo grandi di personanan ku ta reuní ku famia i konosínan pa pasa e simannan venidero huntu, komo parti dje vakashon di Semana Santa ku ta na kaminda. Patrick Everon tin e detayenan. Relashoná ku e Siman Santu, manera kustumber por a nota diferente grupo di persona man na obra rònt di e bichanan di Aruba pa asina aki kuminsá ku e preparashonnan pa ku e temporada di kampamentu. Famia i konosínan a reuní djadumingu tras di lomba pa set up e tent, trailer i tur ekipo nesesario pa inisiá e siman di kampamentu ku ta kuminsá ofisialmente awe tres di aprel. Nos di Telenoticia a entrevista Randy Paskel di Kustwacht pa comparti algun punto di importancia cu personanan lo tin cu tene cuenta cune durante temporada di campamento cu enfoke ariba e actividadnan riba laman. Ta control cu ta continuamente anos conhuntamente cu polis ta bin ta haciendo. Pero awor aki nan den temporada di campamento ta bay tin un aglomeracion of ban pone asina ki nan mas hende ta bay haci uso di lama. Nos conseho, e manera cu nos ta bin ta haci den nos controlnan tambe ta make sure cu bo boto ta na ordo, make sure cu bo tin suficiente salbabida riba boto pa cada un di e personanan cu bo ta hiba, make sure cu bo tin suficiente awa si acaso un boto haya su mes den problema pa e personanan por tin acceso na awa. Un nos ta yama un life ring si un persona kai awa bo por un persona por den e boto di biaha por tira un life ring pa por reskatá e persona aki. Make sure ku bo tin un radio ku bo por komuniká bèk ku tera. Pa nos hopi importante tambe ta e afsprakennan ku tin ku e kas no e personanan ku ta keda na tera den momento ku bo bai lamá geef door no duna di konosé na e familiar. Ok, nos ta bai lamá tal ora, nos ta bin bèk tal ora. E number di telefon wapi ta bekend. So hopi bia si kasonan, ban pone botonan tin problema riba lamá, anto perso anto na kas mes nan no sa ku hendenan ke bai lamá. Un melding ta yega hopi lat serka nos, no? Anto vooral anos un isla ku biento duro, pa ora ku un melding yega lat ya por ta e boto por ta flotando hopi leu di tera kaba, no? Otro kosnan manera. Ya, telefon, bo mester tin telefon kargá, number mester ta bekend, bo pòmp den bo ta mester traha bon, i bo motor sufisiente, sufisiente fuel den bo boto, no. Anker, hopi importante, make sure ku bo tin un anker i sufisiente kabuya, si akaso bo motor faya mes, bo por tira e anker aki E bo ta keda serka di tera, anto e ora ei outoridat guardakosta òf polis por bin ter pleka pa bin yuda bo. Di nos banda anto e number pa emergensia ta nuebe uno tres, no, òf e number di polis ku ta nuebe shen, dos uno sero sero. E dos numbernan ei bo ta haya Guardacosta i bo ta haya polis ku ta bai zet in pa bin duna asistensia. Lito Laclay di Cuerpo Policial ta menshoná ku tin un total di mas o ménos 3200 persona registrá pa kampa i ku Cuerpo Policial lo ta drùk bezig pa kontrolá ku tur kos ta kana bon durante e temporada aki. Práktikamente nos a repartí 180 vergunning pa kampamentu. Si nos wak nos repartí den áreanan di, si mi no ta ekiboká, San Nicolas 85 vergunning, Playa 41 vergunning i pa loke ta e distrito di Nort 53 vergunning. Awor mi a sinta konta mas o ménos kuantu hende ta registrá pa kampa. Dus tin mas ku 3200 hende registrá pa kampa. Dus tòg tin Miles di hende riba pia registrá, dus atrobe nos ta bisa tin dianan ku mas hende lo bin erbei kual nos no tene registrá. Esei ta pone nos tambe ku mayoria polis ta riba pia pa ku diferente distriktonan konhuntamente ku den nos kaso ku Rode Kruis si en kaso tin un urgensia. Nos koleganan tambe ku ta enkargá ku kampamentu tambe a pasa e kurso di Rode Kruis ku ke men tambe nan ta sertifiká. Nos tarea prinsipal ta zòrg pa mantené órden públiko i manera riba e kolega bisa Vasquel a bisa riba lamá ta pa konhuntamente ku kolega di Kustwacht riba lamá tambe nos tin nos polis marítimo ku ta ku lo ta bezig riba lamá. Riba e vergunning tin mas o menos bintisinko punto ku abo tin ku kumpli kuné. E vergunninghouder ta keda responsabel pa ku e vergunning. E vergunning mester ta visibel. E vergunning ta valido desde dos di april te ku dieseis di april. Dus abo tin ku zòrg pa durante e periodo aki bo por kampa. Despues di dieseis di april bo no por kampa mas. Bo tin ku zòrg pa ora bo bai for di e sitio bo lag'é limpi tambe. E ta manera un precario vergunning bo ta haya pa ta na e sitio i djenan ora ku bo kaba kompletamente zòrg pa ruim op esaki. Ora bon nos ta un isla turístiko. Nos ta konosí pa e un dje beachnan di mas bunita di mundu, asina ta ban mantené esaki. Ami ta Petr Evoron pa Telenoticia. Ayera den oranan di madrugá a sosodé un aksidente di trein bastante fuerte na Hulanda, unda ku un persona pèrdè su bida i vários a keda heridá. Burgemeester Nadine Stemerdink ta reakshoná riba e susedido aki. Welkom op deze persconferentie over het vreselijke ongeval dat vanochtend in alle vroegte heeft plaatsgevonden nabij het station Voorschoten. Ik wil in de eerste plaats mijn medeleven betuigen aan de familie en de vrienden van het dodelijk slachtoffer en iedereen die bij het ongeval betrokken is. Mijn dank gaat uit naar de omwonenden in de buurt van wie het ongeval plaatsvond. Onder wie een huisarts die onmiddellijk hulp verleende aan de slachtoffers en hen ook thuis opving. En ondanks het tijdstip, midden in de nacht, stonden onze dorpsgenoten klaar voor al die mensen in nood die onmiddellijk hulp nodig hadden. Van boer Freek tot de huisarts. Ik wil hen daar hiervoor ongelooflijk danken. Op dit moment is buurthuis De Bosbloem open voor de inwoners die elkaar willen steunen en ook even willen praten en ook samen een kopje koffie willen drinken. Want de impact van dit ongeval op de samenleving in Voorschoten is groot. Op momenten zoals vandaag delen wij onze schrik en verdriet, maar tonen wij ook vooral veerkracht die we met elkaar hebben in Voorschoten. Kedando riba e mesun tema, bisiñanan ta reakshoná riba e aksidente aki di djamars madrugá. Algun a kere ku tabata un temblor i no por a kere loke nan a eksperensiá. Vannacht om half vier botsten deze passagierstrein en een goederentrein op een bouwkraan van ProRail. Het ongeluk gebeurde vlak naast een woonwijk. Dat was denk ik een heftige nacht voor u. Dat was een hele heftige nacht. Ik, we werden wakker door een, door de getoeter en ik denk van de NS-trein. En, maar goed, het gebeurt wel vaker s'nachts. Dus ik nou, dommelde weer een klein beetje weg. En vlak daarna een knal, heel veel trillingen. Ik, ja, ik dacht eigenlijk misschien wel een aardbeving. En ook, ja, het leek ook wel een vliegtuig wat overkwam. Het was echt ja, ongekend. Ik heb nog nooit zoiets gehoord. Ze waren bezig met werkzaamheden. Daardoor was ik al enigszins wakker. En vervolgens waren er twee nou, knallen, explosies. En wisten we vrijwel direct dat er iets ernstigs gebeurd was. Nou, en daarop zijn we gaan kijken. En voordat je dan ziet wat waar gebeurd is, neemt enige tijd. Maar ik denk dat na 10 minuten de eerste politieauto arriveerde. En vervolgens ook andere hulpdiensten. Ja, vreselijk geschrokken. En er kwamen al vrij snel politie en ambulances, echt heel veel ambulances, brandweer, nog meer politie. Dus we hebben even gekeken en ja, waren echt in shock. Ja, de trein vaag en mensen door het veld. En uiteindelijk, ja, tijdbesef verlies je snel in dat soort situaties, kwamen er ook mensen hier naartoe en die zijn toen hier in dit rijtje opgevangen. Uiteindelijk waren dat er niet zoveel. Nee, want er zaten 50 mensen in de trein. Ja. 50 mensen in de trein. Een deel is hier dus opgevangen. Niet bij ons, maar bij de buren. Iedereen had zijn deuren open, maar uiteindelijk was er dus niet zoveel nodig. En die zijn uiteindelijk of door familie opgehaald of met bussen weggebracht. Echt, echt enorm veel sirenes en dan weet je dat het mis is. Ja, en toen de traumahelikopter en dat bleef maar gaan. Dus ja, dan weet je echt wel dat het heel erg is. En ik ben wel boven uit het raam gaan kijken en toen zag ik dat het hier was. Dus vandaar dat ik nu even kom kijken. Paris ta bira prome capital Europeo sin autopet electrico. Lo prohibi pa huur autopet despues di varios protesta y usuarionan cu no ta respeta luz di trafico y ta laga esaki unda cu ta benta riba cera. Aki cinco luna ya lo no mira autopetnan aki mas riba e careteranan di Paris. París se convertirá en la primera capital europea sin patinetes eléctricos de alquiler. En un referéndum convocado por el ayuntamiento con una participación muy baja, inferior al 8%, los parisinos han decidido prohibir su uso. En cinco meses solo quedará su recuerdo. Las tres empresas privadas concesionarias afectadas han emitido un comunicado conjunto en el que lamentan que se hunda su negocio con una votación ciudadana tan baja. Recuerdan que perjudicará al tráfico urbano y sobre todo a sus cerca de 800 empleados. Después de muchas protestas por invadir aceras y no respetar semáforos, en la calle hay división de opiniones. Voilà, donc je trouve dommage parce qu'il y a un vrai, ça répond à un vrai, un vrai besoin. Les gens sont très contents. Mais j'espère qu'ils vont pas interdire et simplement qu'ils vont mettre en place une réglementation avec, euh, avec une meilleure organisation. Il y a énormément d'accidents. Euh, les gens ne maîtrisent pas du tout la conduite. Ils sont à plusieurs sur la trottinette. Euh, c'est hyper dangereux. Et voir ces trottinettes par terre euh, régulièrement partout, euh, voilà, pour toutes ces bonnes raisons, euh, je suis très contente que euh, tout le monde ait voté contre, en fait, 90%. Los usuarios con patinete propio podrán seguir utilizándolo. A pesar de las evidentes ventajas de su uso, los patinetes eléctricos han acumulado muy mala fama en París y otras ciudades europeas desde su implantación hace cinco años. Yamada via telefon celular tabata e comienso di un revolucion pa humanidad. Mei siglo pasa e ingeniero mericano Martin Cooper a inventa telefon celular y riba tres di april 1973 a haci e prome yamada. Tabata e modelo Motorola Dynatac 8000X cu tabata tin un balor di 4000 dollar. Duracion di e bateria tabata 30 minuut y tabata tuma dies ora pa charge. Awo, 50 aña despues practicamente tur nos ta haci uzo di un telefon celular cu practicamente nos no por sin dje. Esaki ta su storia. This is the very first handheld cellular telephone. 50 years ago, the first mobile phone call in history was made by this man, Martin Cooper. Then head of a team of engineers at Motorola, on April the 3rd, 1973, he made the call from New York to his rival at Bell Labs, Dr. Joel Engel. I said, uh, Joel, this is Marty Cooper. He said, hi, Marty. Joel, I'm talking to, uh, to you on a handheld cell phone, but a real cell phone, personal, portable, handheld. There was silence on the other end of the line. I think he was gritting his teeth. It took 10 years for the Dynatac 8000X to go on sale at a price of $4,000. Today, the father of the mobile believes people are too obsessed by their phones. I am devastated when I see somebody crossing the street and looking at their cell phone. Uh, and that's a very common occurrence, and they are out of their minds. Uh, you have to have faith in humanity, and I do. The humans sooner or later figure it out. Three out of four humans over the age of 10 now have a mobile phone, according to UN data. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos te pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaranson 5 di april. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Medio ta informá nos e tempu bálido pa awe djarason, sinku di aprel, ta parsialmente nublá ku un chèns masha chikitu pa tin un yobida pasahero. E situashon general no ta spera mucho kambio den e tipo di tempu ku nos tin aktualmente den e dianan aki. E parti mas abou di atmósfera ta seko i esaki ta stroba desaroyo di nubinan ku por produsí yobida. Mas leu por bisa ku e stof fini di Sahara ta stroba e visibilidat un poko atrobe durante e próksimo dianan. Kondishon di laman na e parti zùit nos tin isla. Nos ta trankil, moderá ku olanan entre un i dos pia. Na e parti oost i nortwèst di kosta olanan ta moderá i bruto. Entre sinku pa seis pia, lokalmente esaki por ta shete. Meteo tin un aviso ku esnan ku ta nabegá ku boto chikito pa nabegá ku koutela, spesialmente den e áreanan di oost i nortwèst di kosta i Lamá Grandi. E aviso aki ta keda kanselá awe tardi seis or. Solo ta baha seis or i 51 di atardi i ta sali bèk mañan mainta pa seis or i 34. Luna ta sali awe nochi shete or i kuater, mañan djaweps nos tin luna yen, 100%, e ta sali pa nuebe minuut pasá di ocho di anochi. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. No lubida e dianan aki biento ta keda fuerte debí na e preshon haltu den Atlantiko i tambe e preshon abou ainda riba e área di Colombia. Esaki ta hasi e dianan aki nos tin hopi biento duru. Tene kuenta ku esaki. Nos ta sera nos mainta informativo. Nos gèstnan ya ta seka nos. Nos ta kontinuá djis aki ku muchu mas den Nos Mainta. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Está mi nieto. Está mi sobrino. Está mi amigo. Está mi cuñado. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Y nos ta continua cu nos programa Nos Mainta Contente di tin bo hunto cu nos y ta hoor bo ta join na Bon Bini esaki ta nos edicion di awe djarason 5 y nos prome invitado awe ta nos amigo Rosel di City Inspector Kere ta bay conta nos un poco pasobra bo mes sa, e temporada di campamento aki tin hopi ambiente, hopi hende ta sali campa, pero mester tene cuenta cu e lugarnan mester keda limpi tambe. Y sigur nos tin hopi tipnan di parti di señor Rosel cu ta bay conta nos ayi kico nan ta haciendo pa asina ki yuda comunidad, pa asina ki nos tin e areanan turistico di nos dushi isla Aruba limpi manera semper nos gusta di ta. Na bo cas bo ta limpi nan, bo tin cas limpi, Ora bo bai un kaminda bo tin ku mantené esaki tambe. Xiomara, huntu ku nos ten. Robin, felis maita, danki pa kompañá nos. E ta hopi importante, e temporada di kampamentu ta start sali Siman Santo i huntu kuné tur esnan ku ta bai kampa ku nos tin e konosementu òf nos sa ku tin mas hopi ku e último añanan. Felis maita. Korekto, bon dia, bon dia Ivonne, bon dia Xiomara. Televidentenan tambe bon dia, tur kos bon, awe nos ta drentando e di dos dia anto di Bureau City Inspector, kaminda ku nos a inisiá ayera na San Nicolas, na Roger Beach i tambe na Baby Beach ku un rueda di prensa i despues nos a sigui ku e trabou di repartí sakonan pa e komunidat esunnan ku ta kampando pa mantené nos beachnan limpi. Esei ta importante mirando ku Aruba a. gana e premio di e beachnan mas bunita na Aruba, anto e motibo ei Minister di Naturalesa ku ta señor Ursel Arends a bisa nos ku nos lo tin ku bai subi beach reparti saku i ku mil amor inspektornan ta hasi esaki pa asina nos por mantene nos naturalesa i nos beachnan limpi i sigur pa nos por kombersá tambe. Ayera durante di henter dia nos a kombersá ku hopi hendenan ku ta kampando na Rogers Beach mas parti e na Baby Beach tabata tin mas hende. Nos a kombersá ku nan, nan ta sumamente kontento di por a mira ku City Inspector ta sigui demostrá ku nan ta traha na bienestar di e limpiesa i pa mantené nos medio ambiente limpi. Esei ta dus un reakshon ku bosnan a haña? Sí, esei tabata un dje reakshonnan ku nos a risibí. Mi ta imaginá ku tin sugerensianan tambe ta bini den e kombersashon. Klaro, sigur ku sí, manera sugerensianan ku nos a risibí ta varia hopi, lokual ku ta e partinan di e kachó ku tambe nos por a mira riba beachnan tabata kana ayera, tambe e parti di e bòternan di serbes ku hendenan ta pasa tira kantu di kaminda Kuranan di kas ku tambe ku ta no ta wòrdu mantení limpi ku tin hopi hendenan ta pone entre otro artefaktonan elektróniko parti pafó di kurá riba kaminda públiko i esei no ta permití. Ya kaba nos a bai kontrolá ayera mes ku nos a haya un melding di esei den San Nicolas. E inspektornan bai kontrolá esei i but a wòrdu repartí na un di e personanan ku ta Hasiendo un trabou di un kompania, anto e ta pone tur e desperdisionan ku ta fishidèl, èrko bieu, numa ròp, tur lokualnan ku ta kosnan elektróniko poni pafó di su kurá, i ya e kurá di su kas mester ta yen kaba, i outomátikamente e momento ei mester a risibí un but. Tambe lokual ku ta hopi yegá ta e parti di barí di sushi pa dikon tendanan no haya bishita na beach pa barí di sushi, Pero sigur awe Selimar y Ecotec lo ta bay ta riba beach pa nan tambe por contribui na comunidad di Aruba pa por pone e baril di sushinan pa e hendenan por tira nan desperdicionan. So hopi famia grandi ta uni. E baril grandinan? Si, e barilnan grandi normalnan, si, y lo Ecotec ma tuma contacto cu nan di biaha, nan tin un special price cu ta nan ta promocionando y tambe Selimar tambe a bisa mi ku sí, nan tambe tin barinan disponibel pa por yuda e komunidat ku ta kampando ku ta gruponan mas grandi i tur mainta nan lo pasa rekohé e sushinan aki i outomátikamente despues ku nan pasa rekohé e sushinan aki e inspektornan di City Inspector lo pasa kontrolá si e barinan ta bashí. Esei ta hopi importante pa tur esnan ku ta kampa tambe tene kuenta ku esaki. Pero tambe si e barí bira yen mes, bo no por bai pròp mas kos den djel. Esei ta unu. Di dos, poniendo e sushinan na banda tampoko no ta bon opshon. So nos sa ku te ainda lamentablemente nos tin kachónan entre otro ku ta kana riba beach, nan nan por kibra esaki e sushi ta bai den lamá. Ke mester tene kuenta tambe ku si ora ta wak esakinan yen Robby, pa un òf otro motibu ku no a pasa, Hendenan warda nan kaminda ku kachónan òf nan no ta bai, e bientu mes no ta hiba nan lamá. Pasobra esei tambe ta hopi, mi ta bisa, destruktivo pa e bida marino. Sí, esei ta un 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 destrukshon pa bida marino, mirando ku e plèstiknan aki, e kartonnan, tur esakinan, manera ku Un señora mes a conta mi yera cu tin hendenan cu ta bin, nan ta drenta lama, nan ta sinta bebe nan bibida, nan ta laga e cupsnan cay den e lama. Tur esakinan ta peligroso, p'esey nos kier haci un suplica na comunidad, ban trata di mantene esaki menos cu ta posibel. Nos no ta kita niun hende di come ni di bebe, pero ban trata di por haciel e mas miho cu ta posibel, pasobra e naturalesa ta hopi importante. Nos tin un bida maritimo cu ta masha bunita bou di awa. Hopi hende no kisas no sa di esey. Nos tin coralnan, nos tin streanan, nos tin calco, nos tin hopi hopi otro cosnan mas cu ta bou di awa cu ta significa algo bunita di nos naturalesa cu Papa Dios a duna nos. E ta importante tambe pa tene cuenta ora cu ta usa, por ehempel, haci barbecue nan. Tin regla pa esaki y tambe tin cierto cu bo no por haci, bo ta susha e beach mes. Esey tambe bosonan ta controla, no? Si, Xiomara, corecto. E ta un bon pregunta, por cierto. Nos ta trahando cu e leynan cu ta stipula. Ta prohibi pa campa. ora durante di campamento usa grill di carbon. No por usa grill di carbon ariba beach. Si bo tin bo grill di di gas, bo por haci uso di djele. No ta permiti pa ti hiba bo mascota riba beach. No ta permiti pa tin paletnan ta wordo arma pa haci uso di campamento. Campamento ta pa campa den un kiosko of den un tent cu ta simbolisa e campamento di e temporada di e aña di e nacimiento di e aparicion di Jesus, cual cu ta Pascu Grandi tambe. No ta permiti ningun emisora y ningun medio di comunicacionnan pa sconde webo durante di campamento cerca di e personanan cu ta campando. Esey por tuma lugar pero mester ta 150 meter leu for di lama y caminda cu esnan cu ta campando. Tambe Cuerpo Policial lo ta controla henter dia. Bureau City Inspector lo ta controlando e parti di limpiesa caminda cu si tin barinnan di sushi buta na e tentnan, nos lo baha pa wak si Selimar of Ecotec a pasa recoge esaki, pa motibo cu no ta permiti pa ningun sushi bay bula pa haci desastre cu nos lama. Anto parti di cuator pa ocho or di mainta Cuerpo Policial lo hiba control durante di henter e oranan pa controla cu no tin vandalismo ta wordo cu ta tumando lugar riba beachnan. Y for di cuator, for di ocho ori mainta pa cuator di atari, Bureau City Inspector lo bolbe tuma mando y asina te ora cu nos yega dia diescuater di april cu ta e ultimo dia di campamento. E, e, e hopi di e tentnan cu tin nan vergunning pa, pa tin nan lugar, ke men, loke cu a cambia tene cu bo bisa, ta importante e palet, e uso di palet, ke men no mag di traha bo cura di palet pa bo Diferencia bo tereno cu otro bisiña. Esey mi no por contesta completamente riba dje, esey ta cay directamente bou di dep, pero segun ley no ta permiti pa usa palets. Den ningun sentido, ningun forma. Corecto. Ni pa carnaval, sorry, ni pa carnaval, ni pa campamento. Ta mahos bista tambe, no? Pensa serio, señor. Awor, e palet ta bunita, e verf bunita traha. Claro, claro. Un stoel di palet bunita, un, un cura di palet traha bunita, geverf nechi. Mi ta kere cu ta e posibilidad ey. E mahos bista no mester bin cune tampoco, Correcto, si, si. Nos corda nos tin bishitantenan cu ta bay nos beachnan, cu nos ta, nos ta gana premio pa ta un di e miho beachnan na mundo, enton nos mester mantene esaki bunita. E bista tambe. Pero mi ta bay riba e parti acuatico, Ta bai tin control tambe riba e parti akinan, esnan cu ta bin wak of ta disfruta di campamento tambe, esey cuerpo policial tambe lo ta controlando esey? Cuerpo policial ta suppose di haci esey, si. Tur aña nan ta haciele, mi ta kere cu strand politie lo ta bai ta handle cu esey. Ke nan tambe ta controla, pasobra boso nan ta riba tera, anan ta den lama tambe. Corecto, anos ta riba tera, mi ta supone cu nan tambe lo ta bai ta riba lama, mi ta supone quizas ora nos costa tambe lo ta bai ta acompaña nan, Mucho informacion mi no tin di esey. Robby, pa locual cu ta e lugarnan cu nos sa cu tur aña ta worde protegi pasobra nos nos tin especienan den peligro extincion, tortuga ta un di nan, y esaki ta worde protegi y nan ta subi tera pa pone nan webonan. Esaki tambe ta bay tin control pa no tin destruccion? Sigur cu si, esey tambe ta un bon pregunta. Control lo bay tin pa esey tambe y ya caba nos por bisa cu For di ayera controlnan di di esakinan a cuminsa, tanto pa Cuerpo Policial, tanto pa dip. Nos por a mira tambe web riba caya, nos por a mira tambe caminda cu tur e controlnan caminda cu tin e webonan a cuminsa y esey ta continua te ora cu tur hende ruim op cu nan bay nan cas despues di campamento pasobra ta den e temporada aki ta nan temporada di pone nan webonan y ya bo no por bay laga destruccion pa esey tuma lugar tampoco y esnan tene bon cuenta televidentenan esnan cu haci esey nan ta haya un boet hopi grandi. Esey ta bon pa menciona tambe no Ku bo no por molestia e bestia stroba nan òf kibra nan neishi tambe. Esei ta hopi importante pa menshoná. Sigur. Pero importante tin e control, no? E control Sí, e control ta hopi importante, sí. I, i, i nos por bisa ku e control ta tumando lugar. Esei mi ta sigur, State Inspector i Cuerpo Policial ta controlando. Pasobra e inspectornan a topa otro, nan a topa ku Cuerpo Policial. Momento ku no nan a bai hasi kontrol, kuerpo polisial tambe tabata yegando. Asina ta ku e kontrol ta ta tuma lugar riba esaki. Ora ku wak algu ku no ta bon, tin un app ku por bai por mèld esaki tambe, no? Klaro, nos a introdusí dia promé di yanüari ku Fixi. Fixi ta un un sistema ku bo ta download e, bo ta subi riba djele i einanan abo tambe ta kontribuí, bo ta yuda pa e mensahe yega mas rápido na e operator di ku ta na Bureau City Inspector, paso Fixi ta un un proyekto ku ta traha konhuntamente ku Bureau City Inspector ku nos ta risibí e melding Cualkier melding cu bo tini, ta simplemente bo ta download e fixi, bo ta mandele cu un potret, nos ta ricibiele den menos di binticuater ora, e trabou ta wordo pasa pa e inspector pasobra e ta drenta na e operator, operator ta send e over di biaha pa cualkier un di e inspectornan di City Inspector y di biaha cu nan ta riba caminda of cu nan ta na oficina mes, nan lo ta bay ta na e sitio pa hasi e control ei. E meldennan aki ta meldennan di sushedat so? Melden di sushedat, melden di cualkier, cualkier cos, di cacho, di, di pushi, of si bo a mira un tubo di awa kibra, bo ta manda e melden riba esei, con, con, si ta un trabou di DOW, Tur eseinan, bo ta mand'el riba Fixi, bo ta download e, mand'e riba Fixi, e ta drenta na operator, nos ta ricibiel, mesora e operator ta wak e si tin e si e trabou tin ku wòrdu mandá pa Xiomara, Xiomara ta haya di biaha, Xiomara ta manda su crew, su crew ta bai traha riba dje. Si ta trabounan di Bureau City Inspector, di biaha e inspectornan di City Inspector ta hayel, manera medio ambiente, tocante di di pushi cu Dus e cacho. central tin e control na E ken e ta central dirigi. tin ele cual cu ta e Fixi. Y si bo no por download Fixi, simplemente bo ta coy bo telefon, bo ta yama sinku ocho dos nuebe shete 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 cu ta Bureau City Inspector y e operator ta bira hinkele den Fixi y di biaha nan ta bay haci e trabou. Y Fixi ta binticuatro shete bo a pasa usa? Binticuatro shete, corecto. Claro, esey ta hopi importante pasobra ora ey si bo tin tambe e esnan cu ta dump awendia sushi unda cu ta, cual ainda nos no ta comprende pakico, pasobra hende ki por ta nan no a comprende cu awendia bo ta hasta haya placa pa bo sushi, nan no ta comprende esey, y si bo ta wak e dumpnan ki ilegal ta lanta cabes por meld esaki, y hasta tin bia tin hende ta gara nan no, mi ta bisa bo ta saca nomber plat di auto y tur cosa pasobra ora bo sa unda pa bay tambe. Corecto, manera tin un caso Ya, hopi kos di konta tin. Manera tin un kaso ku a sosodé un par di un luna atras, kaminda ku riba vèlt di Pepsi Cola na San Nicolas, pegá ku Fontein den nan, nos a haya identidat di hende, nos a haya rijbewijsnan ku a kaduká, nos a haya papelnan, resibonan di di botika, nos a haya papelnan di belasting. I vários di nan tur ta kuadra ku e mesun persona. E persona aki automaticamente el a el a apseta cu el a busca un compania chikito pa ba haci limpieza pero e no tabata sa cu e compania aki ta bay tira e suciedadnan net den e mondi ey. E ora e a haya su but y tambe e compania chikito tambe a haya un but di mas cu locual cu el a cobra. Ke men e ta importante bo hasi uso di tur, mi ta bisa tur e puntonan ku bo por bai awendia, bo mes ta, òf bo mes ta bai bo ta paga hende, pero make sure si ku nan ta hib'el na e lugá, pasobra otherwise ta abo ta bai haya e Korekto, e ta but bo ta aki. esun ku ta wòrdu De lo barato ta sali karo, Robby, pasobra bo ta paga hende, enton si no ta bai no ta bai hib'el e unda ku mester hib'é, Ta el a tira den mondi, mañan ta abo ta paga p'e. Ya ku nos ta serando e programa, e parti aki tambe, e ta daña trabou di otro hende, pasobra kisas tin otro hendenan ku nan ta hasié di bon ku nan mester un entrada, nan ta chikito, nan no tin un kompania grandi, pero mañan e hende no ta bai konfia hende e trabou chikitonan aki mas, pasobra nan ta bai bende otro kaminda, e ta stòp. I nan tin ku tene bon kuenta, promé ku nos yega na parti final, nan tin ku tene bon kuenta ku Por ta bo ta cobra un doshen of shen y cincuenta pa transporta e sushinan aki pa benta nan afo, anto bo ta bay tira nan den un mondi cu no saya e documento dje personanan aki? No kere bo ta bay paga cincuenta o shen florin na but. E ta cuminsa cu bo na for di. 500 florin bai ariba. Asina ta pa kuminsá, kuminsá prepará bo 500 florin i fuera e bo tin ku bai lanta e sushi bèk i bai Ah, nan deposit'é mes tin ku kaminda lant'é ke tin. bèk. Klaro, nan mes tin ku lant'é bèk pasobra nos a haya pruebanan di nan. Hopi bon. Hopi danki Robin, nos ta Bueno, kontento di ta un kombersá ku bo. placer di por tabata Éxito un ku e trabou. otro biaha atrobe den bosonan i sigur Comunidad di Aruba pasa un dushi Pasco di Resurreccion y tambe no lubida awe e team lo ta riba beach trobe, mañan tambe nos ta bay ta riba beach hunto cu Minister Ursell Arends pa nos reparti saco pa tur tur hendenan cu ta campando y haci bon uso dje saconan aki y Laga nos reflekshoná durante di Semana Santa. Hopi danki Robby pa kompañá nos City Inspector. Awor aki a bon konseho, aki rato nos ta bai, nos tin muchu mas, entre otro un aktividat tambe, papiando riba siman di reflekshon aki na Siman Santo, ta bai tin orashonnan, ta bai tin diferente aktividatnan ku ta pone bo reflekshoná rato. Manera nos bisa reflekshon ta duna danki na Hesus ku a muri na e krus pa nos. Pero aki rato skucha di aktividatnan. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Nos a ricibi e grato noticia cu e bunita playanan aki di Eagle Beach a wordo nombra como e playanan number un den henter Caribe y pa loke ta henter mundo e ta na number dos y esaki ta algo cu nos ta hopi hopi orguyoso di dje, hopi contento tambe. Esaki ta un nominacion cu a bini Trip Advisor y el a bin dor di tur e turistanan cu ta bishita akinan a haci e recomendacion aki y asina Aruba a gana number un cu nos Eagle Beach. Nos a haci un inversion hopi grandi. Nos a dicidi cu nos ta bay haci un limpieza total riba nos playanan akinan na Eagle Beach y tambe otro playanan. Nos a gana e premio aki awor akinana, nos a gan'é hunto pasobra ta nos tur a hacié. Awor akinan ta hunto nos mester sigui traha pa mantené. Ta drentando temporada di campamento, nos tur ta gusta goza di nos playanan den e periodo aki. Goza di dje, pero ban cuid'é tambe pa hopi tempo ainda. Hunto nos a logra esaki y hunto nos ta bay mantené tambe. Nos ta bay continua cu e programa No Lubida Awe Nochi despues di Telenoticia pa por mira otro edicion di e programa special crea pa Semana Santa. Awe y mayan djaweps esaki ta on. Masha bunita programa por cierto. Mi a wak bo ayera tovar na beach. Masha nechi mes. Bo hopi bon presenta e temanan al caso. Danki na colega Giovanni Muller y tambe Edric Young kende nos a haci produccion aki posibel. Pa asina kompañá bosonan durante di e Siman Santu. Esaki ta awenochi bo por disfrutá di dje tambe. Huntu ku nos, nos ta kombersando ku Lenny, kende por sierto nos ta gradisiele pa bin un ratu, pasobra ta un proyekto hopi bunito ku nos konosé diferente proyektonan, por ehèmpel pa nos hubentut, pa nos muchanan, pero awor aki un telefon pa adulto mayor ta algu nobo kual awe nos tin papia di dje i present'é tambe. Señora Lenny, felis mainta. Bon dia. Igualmente, danki. Danki pa e oportunidat pa bin kinan tambe. Señora Lani, konta nos e proyekto bunita aki. Nos a kuminsá kuné basta tempu pasá. Nos tin un proyekto di, Kibrahacha tin un proyekto ku ta yama Mi ta Inkluí. Kibrahacha, manera nos tur sa, ta un lugá ku hende adulto mayornan por bishitá i pa pasa un rato ameno, sosial, aktivo. Nos tin hopi un programa variá pa nan. I e temporada di Covid for mas tantu a trigger tambe ku e pensamentu ku nos mester por. Logra bishita nan, logra nan pasobra e tempo ei e adulto mayornan no por a bini mas Kibrahacha y nan ta pega na cas manera nos tur. Y nos a cuminsa for di e tempo ei cu un crisis bellijn, un liña gratis cu via Bureau Rampenbestrijding nos a haya for di Setar, anto el a bay opera, dus e hendenan por a yama Kibrahacha, dus e liña, y tabata tin boluntarionan cu ta contesta e telefon y for dje nan tur e problemanan por a wordo, nos por a genera nan y pasa nan pa trahadornan social, dokternan, tabata tin un team di hendenan cu tur dia ta repasa tur e yamadanan y ta wak kico mester wordo haci. Djainan nos a bin ku idea di blanta un, mi ta inkluí e proyekto pa ampli'é ku un liña gratis pa adulto mayor. Ya kaba la duna su frutonan kaba. Sí, e nos a haya e muestra di e nesesidat, sigur ku sí. Vooral durante di covid, no? Ora ku hopi di adulto mayornan kisas bibando nan so, no ta ta por a haya un e yunan bin serka nan òf nietonan. Esaki ta ta un momento ku bosonan a skucha e nesesidat ku hopi tene. I hopi bunito ku awendia e proyekto aki ta haya lus di dia. Unda por yama i di ki ora pa ki ora por yama? Por yama na un dos sinku Nos tin landlines, dus liñanan vast na Kibrahacha, dus nos ta situá, dus Kibrahacha bo por bisa ta e kas di e telefon pa adulto mayor. Por lo pronto nos ta habrí òf nos ta operational di ocho ora i mei te djedos or di merdia, dus ocho ora i mei di mainta. Sí, pasobra i segun ku nos por train mas boluntario, nos por amplia e orario. i e dianan. Dus e meta ta pa ta 24/7 up and running, pero nos no al nos no ta einan ainda. E ta por nada ora di yama? E yamada ta gratis i ya mi ke hasi uso dje oportunidat di biaha pa bisa ku ku ya eigenlijk un gran danki na Setar komo sponsor p'e e liña por ta gratis. No solamente pa Setar pero tambe pa Digicel dus i pa liñanan vast. Tambe Superfood ku a aportá grandemente i Minister Ursula Arends ku a aloká espasio finansiero riba su presupuesto ku nos por a realisá ku awe òf ayera nos a lanta. I ayera kaba nos tabata tin nuebe yamada den e par di oranan ku nos tabata habrí. Kiko ta e, ban pone, Kisas e temanan ku tur hende por bin dilanti kuné ora di yama òf nan por papia riba lokual ku bo ta bisa atrobe ta ta molestiá nan òf lokual ku nan kier ekspresá nan mes, nan por ta liber i i trese tur tema dilanti ora di yama? Básikamente sí. Nos tin mi tin ku bisa sí ku nos ta un telefon pa adulto mayor, un un orea pa skucha bo. E meta dje telefon ta na promé lugá pa evitá ku hendenan ta isolá nan mes, ku nan ta nan ta ya, ku nan ta sinti nan mes nan so. Kai den soledad. I bo tin un hende ku bo por papia kuné. Nos tin un orea pa skucha, nos tin un orea ku por nos ta nos por yuda bo pensa den sierto direkshonnan, nos por duna sugerensia, pero nos no ta un helpdesk. Un helpdesk ta netamente un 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 desk ku un telefon ku ta duna bo informashon riba problemanan mas grandi. Pero si nos por referí na instansianan ku si por yuda bo. Kon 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 largo un un grandi por kombersá ku boso? Pasobra tin bia bo ta den bo sa mi ta hopi mi so, mi no tin niun hende pa kombersá kuné, ma ainda Anto mi ta cerrando conocí cu e number aki, anto mi ta bisa, ok, bo sa, mi ta bay yama, pa mi haya un hende mi papia cune un rato, pero con largo e conversacion e por ta? Nos tin dos liña. Anto bo por, ya, e ta, e ta varia. Un hende por yama y, y saca su, dus comparti su, su sentimientonan, si e ta di tristesa, pero tambe di orguyo of contento y con largo ya depende y si nos tin e tempo nos ta eynan henter mainda nos por scucha. Si naturalmente den e training cu nos ta duna mi ta bay mi ta elabora un tiki nos ta elabora ok con largo. Bo ta bai ke ta bira ku bo por bisa un hende bo sa kiko ban lag'é pa awe te kinan i por ta mañan òf otro siman señora por òf meneer por yama atrobe. Sí, pasobra e ta mi ta imaginá pa e boluntario ku ta hasi e trabou di bo sa señora òf meneer mi no tin muchu tempu pa sigui papia ku bo tin hopi hende ku ke yama. Tempu nos mester tin, ya. E ta kai difísil, e persona mester sinti el e Bo sa ku bèrdat tin e No, mi ta kere e idea ta ku nan haya training pa skucha nan hopi largo. E training, Pero e mas bien pa duna otronan tambe oportunidat, no? Pasobra e oido nan tin i e tempu nan tin, nan tin pasenshi, nan a wòrdu getrain p'esei. Pero ta mas bien pa duna otronan tambe oportunidat pa yama. Di mes, ya. Importante tambe den esaki ta e horario ku señora Leni a menshoná, di ki ora pa ki ora awor aki ta funsho, dus e ta operashonal, despues e dia ta pa bira binticuatro shete, to? Pero awor aki di ki ora pa ki ora ta atrobe? Por yama? Ocho ora i mei pa djedos ora. Te e ora ei awor aki por. Tur dia por hasi esaki? Tur, no, bon, e dia den siman. Di djaluna pa djabièrnè. Aha, sí, klopt. Kuantu e yamadanan ku a drenta kaba ku ta un par, nuebe ongeveer, e temanan ta varia? Boso nan a E temanan monitor ta esaki? varia. Pa mi menshoná algun, tabata tin un un hende ku a kier a ekspresá su kontentu ku e liña tei, anto el a bisa mi ta bai yama sigur un par di biaha pasobra mi tin hopi tópiko pa kombersá. Un hende a yama pasobra problema di bisiña. Un hende a yama pa, mi pensa bon, ku e ta hopi su so. Anto esei ta un parti importante tambe dje liña telefóniko aki ku a lo largo bo ta bai haña sa kiko ta e problemanan mas importante ku nos gran nos adultonan mayor ta ta enkontrá ku nan. E informashon ei bosan ta pas'el pa instansianan? Esei ta e idea, sí, ya. Nos ta bai saka di mes un un relato anual ku bo ta bai wak kuantu yamada a bini, kuantu yamada a drenta, tópikonan, tópikonan ku ta resaltá. Mi ta kere un di esunnan ku ta bai resaltá, pero mi no por bisa sigur, mi no tin sifras, pero ayera dos a bisa hopi duidelijk, bo sa, nos ta, mi no por kore outo mas. Anto esei pa mi a a a pone un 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 e ta isolá mi for di e komunidat pasobra ya mi no por subi un bus fásil i ya Mi tin no mi no tin hopi hende of hopi hende rond di mi, un red social ku por yuda mi kada bes ora mi tin ku bai supermarket, dokter of otro kos. Dus e isolashon ei ta bai ta uno ku ta ku nos mester hasi algu kuné komo Nan nan lo por komunidat. pidi ayudo e tene bosnan por yuda mi ku un hende? No asina leu nos no a Ainda. bai. Mi ta kere For di e informacion cu e liña aki ta bay saca, bo por haya, bo por pensa den e direccion di un un centrale di boluntarionan cu por yuda hende, manera un taxi pero un tiki mas, un tiki menos caro, pasobra ya placa, e situacion financiero tambe ta un issue ayera cu nan a trece dilanti, sigur cu si. Si. Pero e informacionnan cu ta bay ta compilando, manera cu ya caba nan a bin ta haciendo, ta hopi importante pasobra ora nos ta wak caminda cu nos tin kisas falta algo den nos comunidad, falta un servicio, falta mas servicio, falta ayudo, entonces tur esakinan e ora nos ta hay un bista tambe den nos comunidad cu nos adultonan mayor cierto areanan lo mester mas yudansa cu otro. Señora Lenny, ta hopi importante ora aki un bes mas pa felicita bosonan, pa felicita e team. Mi ta kere cu ta un logro grandi pa boso logra esaki despues di hopi aña, cu esaki ta ta un necesidad caba y awor ke mas. Y atrobe cu bosonan tin, mi ta bisa atrobe e conocemento, e pasenshi pa asina aki por yuda y scucha nos adultonan mayor cu mester di djele. Masha danki. Mi mag hasi un yamada benso di dia diesinku di april, djasabra mainta, mi di di dies pa diesunor, mi ta bai tin un presentashon na Club Kibrahacha, zestig plus, pa pasobra nos mester di mas boluntario. Nos mi ta duna un presentashon i nan por yena formulario si nan kier, si nan ta dispuesto pa duna un par di ora pa siman pa sinta na e liña. Tur edat? Voluntario? No, hendenan ya adulto, dus mi ta kere ku tin un ku ègt komprometé nan mes pa i seriamente pa duna un pasobra si bo ta bisa mi bo ta traha un un dia pa siman. Mi ta konta riba bo pa e dia di siman einan. Claro, claro. Sa hendenan ku kisas ku a baha ku penshun. I ta bai tin un, ya. Nan tin, nan tin muchu kos di hasi ainda, anto nan ke mantené. Tin hóbennan tambe ku ta hopi aktivo, no? Tin hóbennan ku. I tin hóbennan ku ta gusta kombersá ku hende grandi. I kier yuda, no? P'esei mi a puntra e edat. Sí, sí, pero ya hóbennan si tur kos ta bon i nan ta bayendo skol parti mainta. Ban pone e hóbennan, mi ta papiando diesnuebe, binti, bintiun aña asina. Por. Ku kier hasi esaki. Sí, sí, sí. Pero nan nan tur ta hay un training, un screeningsgesprek, despues ta bin un training. Dus nan tin amplio tempo pa wak si en berdad esaki ta algo pa nan. Y di ambos banda por bisa van Of stagiairnan nos hopi bes muchanan ku ke bai den e field social, esaki lo ta algo interesante pa nan, pasobra esei ta un training tambe pa nan, no? Ja. Y nan por yuda nos ku tareanan den den e direkshon di e database of akumulá informashon. Pero e parti tecnológico. Pero hopi, hopi danki señora Leni. Invita, mi ta bai laga señora Leni pa invita e adultonan mayor ku kisas no ta ta sa, e ta por nada, dus ta gratis, ku tin un liña awo ku bo por yama i kombersá ku nan. Ke mi ta laga esaki pa señora Leni hasi. Ah, ok. Wel, mi ta invita cordialmente tur esnan cu ta sinti cu nan ke combersa un rato, cu no a sinti un stem di un hende humano ainda, e mainta yama nos y ban combersa, ban wak unda e combersacion ta ta hiba nos. Hopi danki, señora Leni. Esaki ta e telefon pa adulto mayor, 125. 125. Tambe bo tambe por yama y combersa cu nan, nan ta ahí pa scucha bo. Nan tin tur tempu i pasenshi, simplemente nan kier pa abo tambe tin bo mainta, bo habri bo dia alegre, bo por sigui alegre, trankil, ba kombersá ku un persona. No isolá bo mes, pasobra isolashon aki nan ta trese otro problemanan di salud mental, kual a wòrdu komprobá kaba ku ora ku un ser humano no a wòrdu diseñá pa ta su so, Ivan. E mester e parti sosial, e parti kontakto, i esaki ta yuda tambe mantené e persona aktivo mentalmente tambe. Ke mi awor bo tin un telefon ku bo por yama i kombersá ku hende ku ta skucha bo. Tremendo. Hopi bon. Nos ta bai pa Mentalidat Efektivo i aki rato ora nos ta bèk nos tin muchu mas pa bo den nos mainta. Mentalidat Efektivo ta un presentashon di Island Finance. Bon dia televidente, mi nomber ta Paloma Osorio. Welkom na un siguiente edicion di Mentalidad Efectivo. Awe nos ta papia di e importancia di impuesto. Y pa esaki nos tin un invitado den programa, señora Monica Brinkenberg. Welkom Monica. Masha danki Paloma, bon nochi. Awe nos ta papia di locual cu ta responsabilidadnan mensual di un persona. Kiko eigenlijk ta responsabilidadnan mensual cu nos por tini cu Departamento di Impuesto? Wel, ta asina, depende e situacion fiscal di e persona. Si por ehempel ta un persona cu tin un negoshi propio y cu tin empleado, e ora e lo por ta asina cu e responsabilidad mensual cu e persona aki tin ta pa entrega pa su declaracion di BBO y di loonbelasting cu primanan na tempo y paga locual e declara na tempo y completo. Mester agrega si cu nos tin un areglo di comerciante chikito, si acaso e persona aki ta cay bou di e areglo aki, e ora e no tin e deber, e no tin responsabilidad di entrega e declaracion di BBO, pero pa cu esaki mester haci un peticion na Departamento di Impuesto. Un otro situacion cu por tin ta un persona natural cu por ehempel cu of sin negoshi ta verhuur propiedad, un cas of un apartamento, na turista. Den e caso eynan esey ta encera cu tin cu entrega declaracion di toeristenheffing, BBV y di BBO. Den esun di BBO e tin cu geef aan su vrijgestelde omzet. Tur declaracion mester worde entrega na tempo y locual locual e ta duna pa paga tambe mester worde paga completo y na tempo. Tur esakinan, e responsabilidadnan aki e por haci nan, e por cumpli cu nan via nos boy portal y si acaso e persona aki of e compania aki tin un debe cu Departamento di Impuesto pa cual el a hacer un areglo, e ora mensualmente e lo mester cumpli cu e areglo aki. I papiando di loonbelasting, no? Kiko ta e entrada? For di kua entrada nos ta kuminsá paga loonbelasting? Nos tin un, nos conoce un suma liber, esaki ta un suma di 30 mil, esey ta nifica cu asina cu nos surpasa, nos belastbaar inkomen surpasa e 30 mil aki, e ora ta calcula inkomstenbelasting over di, di esaki. Si bo ta den empleo comun, e ora bo empleador ta retene loonbelasting pa bo. Tene cuenta si cu esaki, e suma liber aki ta conta solamente pa inkomstenbelasting y no pa calcula e primanan AOV, AWW y AZV. Ok, awor mi sa ku segun lei nos por haña algo ku yama reparatietoeslag. Ken tur ta bin na remarke pa un reparatietoeslag? Tur hende ku ta empleador den sektor privá ku ta traha un mínimo di 20 ora pa siman i ku tin un un entrada bruto entre minimumloon ku ta 1893,40 i 2500. Mester hasi un aplikashon na e dunador di trabou, ta yena un formulario. Si akaso e no haña esaki di su dunador di trabou, e por haña e formulario aki riba nos website. Ta importante pa entregá esaki promé ku fin di yanüari tur aña i si akaso ta kambia di empleo durante aña, mester entreg'é promé ku fin di e luna despues ku a drenta den empleo komun. I awor si nos papia di penshonadonan, no? Kiko ta e obligashon mensual di un penshonado? E ta dependé di situashon di e penshonado. Si akaso e penshonado e penshonado ta un komersiante, e ora ei e mesun debernan ku nos a kabi papia di dje ta aplikabel serka dje. Si akaso e penshonado tin un debe serka nos i e tin un areglo pa ku esaki, e ora esei e ora ta bira su responsabilidat pa ku nos. Si e no tin niun debe, si e no ta komersiante, ta biba di su penshon so, e no tin niun responsabilidat ku nos. Ok, danki Monica. Hoy-nan nos ta finalisá e promé seshon. Otro siman nos ta kontinuá i nos ta papia un tiki sobre responsabilidatnan anual ku nos por tin. Danki pa bo sintonia. Nos ta bek despues di e informacionnan valioso nos a caba di scucha y tambe masha bunita mes e conversacion cu e señora un rato pasa di e telefon especialmente pa nos grandinan cu tin un opcion mas awor aki pa dal un number un, dos, cinco masha facil asina aki bo pone un hende pa bo papia un rato cune. Continuando cu e programa nos tin awe Marcel den cas, Marcel Veloce ta hunto cu nos. Marcel, nos ta na porta di e momento cu nos a papia dje, riba dje un par di dia atras. Sigur, sigur. Danki Ivan, danki Xiomara. Televidentes bon dia. Nos ta na porta. Nos ta cuminsa mañan anochi, djaweps nos ta cuminsa concientisando den pueblo. Nos lo ta na para Jaburibari, Paradera den Calle Franse Bloem, 13. Einan nos tin un anochi di alabansa pa konsientisá e pueblo di e e morto i resurekshon di Jesucristo. Bo sabe, Meita, nos a habri e programa ku e komentario aki ku nos ta mira un tradishon ku praktikamente a bai un poko pèrdí, ku nos no ta no ta tuma e momento aki di bèrdat di tuma e parti di reflekshon aki. Na serio. Bo sa, e e mi ta duna bo rason. Mi ta duna bo rason pasobra Locualnan cu nos ta mira ta sosode den e e famoso cuaresma, no no e hendenan no ta wardando nan palabra manera antes. Nos ta mira cu nos ta bayendo abou en bes di bay ariba. Anto p'esey nos a tuma e e iniciativa di ban lant'é bek, ban concientisa hende cu Jesucristo ta Señor y cu den dje nos tin tur cos. Por ehempel, djabièrna nos ta sigui pa 22 aña largu, nos tin shete ora di orashon na Radio Hit 94, di shete ora i meinta pa tres pa tres ora di atardi. Nunka nos a stòp. Awor bo ta bai hari por ta hendenan ku tende esun ku sa sa. Tabatin covid, tabatin shelter in place, tabatin toke de keda. Bo sa kiko Marcela a hasi? Marcela bai Radio Trempan, pasa henter anochi den orashon en bibo na radio pa mainta mi por ta Trempan pa habri pa hende drenta. Asina ta ku ni covid no por a para e kos aki. Anto nos a sigui kuné ora te djabièrnè awor trobe nos ta hasi nèt 22 aña nònstòp. Marcel, esei ta sacrificio cu abo a duna bo mes pa hacié. Sí, sí, mi ta, mi ta. I e satisfaccion bo ta keda mir'é den bo cosnan cu ta pasa pa bo. Pasobra Dios, Dios ta bon. Anto nos no a laga e momento niun covid bin stroba, ningun normal nobo bin stroba, pasobra nos sa ku nos Dios un ta nobo. E ta mesun Dios djayera, djawe i pa semper. E no ta kambia. Awèl, esei nos a hasi. Nos ta hasi bintidos aña djabièrna i nos lo tei trobe huntu ku e iglesianan ku ta sostené nos. I nos ke yama danki tambe na tur esnan ku ke yuda nos pa pa kubri e programa, pasobra esei tambe ta otro parti. Ta hasi nan donashon pa kubri e programa. I djasabra ta bira e gran dia. Djasabra nos lo tin na Iglesia Pentecostal di Aruba e vlooienmarkt, e dunamento di paña ku gratis, paña ku sapato, tantu paña nobo komo paña usá. Nos ta pone un límite sí na e kuantu bo ta bai kuné. Ah, ok. Pa sin duna mas hende chèns. Un hende, mi no por duna un hende un dozen kamisa nobo. Ya, mi tin ku warda, mi tin ku warda pa un otro. Mi no, mi no por duna un hende un sinku, sinku jeans, seis jeans. Mi tin ku warda pa un otro pasobra bo no ta kere, pero ta hopi hende tin den nesesidat. O si mi laga un hende yega ku su shopping bag, sa kon? Si e bashí, no ta keda pa otro hende. Nos ke pa tur hende por haña, nos ke bendishoná tur hende, pasobra nos ta wòrdu bendishoná. Nos tin artíkulonan di kas na na bon preis, bon preis mes, sèrbètè, paña e kama na bon preis, ke bende kasi regalá. Bo no ta haña esei nunka minda. Anto nos ta bai tin safety shoes, tur esei nos ta bai tin. Pero nos ke limitá ke e kantidat ku bo por bai kuné. Pa asina tur hende por wòrdu bendishoná. Mi ta imaginá ku esei lo a bin un dia, no? Kompará ku dia ku bo a kuminsá ku esaki, ku hendenan por a hisa bai kuné. Pero hopi hende ta yega i nan ta kòrda ku tin otro hende ku mester. No, no, nan ta ke kòrda ku tin reinan tras. Nan ta kòrda ku tin hende ei I nos tin un eksperensia, no, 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 un eksperensia grandi di mira kon hende ta bini ku nan yu fo'i fo'i seis ora i mei di mainta sinta pafó, wak de porta habri pa drenta, anto pa pa bo drenta anto bo mira un sali ku un saku yen, anto abo no bini haña loke bo mester, no, nos ta preferá, sa kon, guia e kos. So nos Kisas e e e miedo ta, pastor, ku kisas nan ta pensa tambe ku despues nan no lo haya bèk. No, Anto esei mi nos ta komprendé, pero boso tin hopi aña No, ta nos siende nos kaba. ta bai haña i nos lo sigui haña i hendenan ta duna nos i i nos ta haña kosnan bon, pañanan di marka, sapato di marka, kosnan bon, sandalianan bunita, kosnan ku kasi mi no por kere. Marcel, tin ku duna danki na Sí, esnan na ku ta danki, yuda na bosonan danki na tambe. esnan ku ta yuda. Ke men di, Sí. no, bo bini, bo ta bai wòrdu yudá. Bo ta bai wòrdu yudá. Sí. I danki Dios bo haya bosonan haya sponsornan Sí. ku ta sostené Ku ta proyekto sostené akinan. nos, e proyekto aki ku ta, ku ta, ku ta duna nos. Mi no por lubidá nunka ora skol ta bai kuminsá, e mucha hòmber ku a yega duna su calculator i bisa, Ay, Mi ke nice. laga mi calculator, mi ta bai Hulanda, dun'é na un mucha ku ta sigui kolegio. Pero E calculator ta ora mi wak e, ora mi wak e, e calculator mi di, my boy, e e, ta ki bo ta hasi? Sí, e Anto su calculator ta tata hopi ta huntu karo. kuné, su tata di ku mi, sí, el a bisa mi ke ta bai hasié. Nan ta Anto kuminsá ora na e maya sinku shen i mas, piko florino. si maya mas forsa di tuma e calculator. Ora e tata a bisa mi, mi ta di akuerdo, sí, el a bisa mi ke ta bai hasié. Dun'é na un mucha ku ta bai kuminsá skol. Anto, Ta hopi bunita, einan, Dios. einan nos ta mira ku loke nos ta hasi tin un forsa. I Dios ta yuda nos i nos ta konfia Dios ku djasabra pa tur hende, mi ke invitá tur e e e e yu Kòrsounan manera mi, e boneriano, e arubiano, ya, tur ku ta akinan, bo ke kome djasabra un bon funchi ku masbangu, ku banana, ku sous krioyo, wèl bin seka nos. Bo ke dal un bon seafood, bin seka nos. Nos ta na Iglesia Pentekostal di Aruba, nèt enfrente di Makro San Nicolas. Nos ta kuminsá shetor I nos plan ta pa laga nos bisa nuebe ora i mei e sopi ta kla. So tiene ta gusta dal un sopi mei na trempan i mas merdia su kuminda, wèl nos ta sòrg pa nuebe ora i mei e sopi ta kla. I tur ta bai bèk pa yuda Tur ta bai bèk pa famianan na nos Aruba. sigui yuda famianan pasobra tin hopi trabou. Tin hopi trabou. Tin un konsentrashon situashon ku mi ke trese un ratu den purá, sa ke tempu ta bai, na hubentut. Nos hubentut, espesialmente e mucha muhénan, a kue un bebementu pone dilanti ku ta ku ta hasi doló. So mi tin dos yu muhé, mi tin nietu. Ora mi mira e muchanan, ora bo mira un mucha, den kada mucha ku bo mira, bo ta mira bo yu. Anto muchanan a kuminsá kue un bebementu ku teribel. Anto muchanan no ta wak kiko nan ta hasi mas, espesialmente mucha muhé. Ta papi'é pasobra m'a mir'é. Ta bebe, kore riba kaya, bira burachi. Awor, bo ta yega sierto kamindanan ku nan ta lora pone outo riba parking lot i mucha muhé ta baha oriná riba kaya. No spanta pueblo di Aruba pasobra ta bèrdat. Baha oriná riba parking lot riba kaya, anto kaminda nan a lora na entrada di avenida Milo Cruz, Bo ta bin fe airport no, ke bisa tur hende si bo pasa airport no, bo ta den camara te ora bo yega playa. Si bo nister so, nan ta mir'é. Tur kos ku bo hasi, nan ta mira. I si bo lora einan den e bocht ei, ku e e e e loganan, e loga grandi einan, mi no ta menshona nomber, tur e otro tiendanan na bo man links, tienda man reks, i bo para na e parking lot komo mucha muhé, anto bo baha oriná riba kaya, sorry, Hende ta mira bo. Bo no sa ken a mira bo. Hende ta mira e number di auto. A resulta cu tin hende cu a bay purba drenta loga y bandanan. Manera polis no worry. Despues nan a bay riba camara y nan a gara tur. Ke men, tu, hopi caminda tin camara cu bo no ta mira, pero camara ta mira bo. Pero un cos nos ke pidi e, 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 e hubentud, especialmente e damitanan bunita cu ta bay gym, Bo sa kon Janita nan yen di stress ei ku ta kana nechi pronkia baha man na bebementu. Baha man nos ta nos ta degenerá nos ta bahando bai abou baha man na bebementu ban den desensia bek ya bo no tin mester bebe bira burachi ku bo no por stuur ku bo sa kon mi no sa kon mi ta mi aserká nan pero mayornan skucha esaki papia ku bo yu. Baha man na bebementu. Mi ta kere ta konta pa tur, no mucho muher so, pero mucho homber, i bo ta hopi yong, bo no ta hasiendo, por ehempel, un organo malo, bo ta dañando hopi organo. I atrobe tur kos den ekseso ta malo. I lokual ku Marcel trese dilanti, no solamente e ta un bèrgwensa ku hende ta wak bo, ta graba bo, pero e kos di mas tristu di esaki ta, bo ta stür un outo. Bo ta bou influensia. E dia di mañan bo por mata un hende inosente. Of bo mes ta pèrdè bo bida i lagando famianan den tristesa. P'esei importante di esaki ta ora ku bo ta bai kore outo bo no por bebe shonnan. Pasobra esei so kaba ta un, mi ta bisa un riesgo enorme bo ta kore di daña bo bida i bida di otro famianan. I ta konosí pa nos tur ku ku alkohòl ta kousa kanser. I mas trempan bo kuminsá, mas trempan bo ta bira víktima. Esei, esei ta otro kos, bo ta daña hopi kos. Kos dimas, bo kuminsá na un edat chikitu, pero mi no, mi no sa kon e e kos a bira un manera un un eksploshon. Bebe, bebe no tene kuenta. Pero den ekseso. I atrobe laga laga bai, bo no ta wòri ku si bo a yega kas i bo a mata un na kaminda, bo no ta wòri ku nan. Anto kuenta di biba pa biba ei Marcel, esei nos tin ku para ketu. Den e siman santu kinan ku hopi ta bai ta kampando, pasobra e petishon pa kampamentu den aña aki ta hopi mas grandi ku tur otro añanan, nos ke pidi di bèrdat bèrdat, shona nos no ta kita bo di kome i bebe manera un ratu pasá state inspector a bisa, pero wak bo akshonnan, pasobra Mañan ora bo lanta af'i soño, bo lanta anto bo haya bo ku bo a hasi desaster, e konsekuensianan ta pa bo, pa bo famia. Sigur, Bo tin sigur. ku tene kuenta ku esaki. Mi ke, mi ke dis rekapitulá, mañan anochi na Paradera, Djaburibaya, Bari, Kaya Frans Bloem diestres, nos tin alabansa, djabièrna, ah, djabièrna ta spesial, no? Pasobra nos ta na radio, nos ta riba Facebook i nos tin sosten e último tres aña di bintikuater ora dòt kòm. Ke men no tin un kaminda ku bo bai riba e isla aki òf pafó di e isla aki ku bo no por risibí orashon òf bo no por skucha orashon. Nos ta drenta tur kas. I mi anhelo ta un dia nos por yega tambe ku nos ta na Tele Aruba. I i si bosnan ke bin serka nos na Hit 94 tuma shòtnan, tuma entrevista ku hendenan ku tin. Comesa y tey. Nos grandinan tabata bisa semper den e temporada aki, vooral e dianan aki, tur e ententidad, e identidadnan spiritual malignonan ta rond buscando nan victimanan. Nos, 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 Nan ta tene cuenta cu nan. Manera nan siña nos, yabi ta los. Yabi ta los. Pero, pero den nomber di Cristo Jesus nos tin autoridad pa mare. Nos tin autoridad pa mare. Asina ta cu nos tey djabierna, djasabra, nos ta invita pueblo di Aruba completo for di shete or di mainta te tres or di atardi nos vloei mark benta di cuminda na Iglesia Pentecostal di Aruba. Y djadumingo anochi nos ta cere cu un tremendo servicio. Hopi danki Pastor Marcel ku a kompartí ku nos un rato asina. Hopi bunita di wak iglesianan ta uni, ta hasi diferente aktividatnan pa yuda otro, pa reflekshoná, pa hasi orashon tambe. Esaki ta un bon momento Ivan pa tur esnan ku ta pasando, ta luchando kontra un òf otro enfermedat, pa no pèrdè fe. Hesus a muri na e krus e pa nos tur. I una bes ku bo tin fe, e fe ta habri tur porta. I no laga ora e bati na bo porta, anto e ora e bo kòrda ke ta. Tur dia ta un dia di grasia, duna Papa Dios danki i atrobe ta bisa, sea bendishoná. Sinti bo bendishoná pasobra bo a lanta awe, hopi no a lanta. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. Danki. The Future of Cybersecurity From a Hacker's Perspective. Hosted by Keren Elazari, April 18th at Aruba Marriott Resort Grand Ballroom. From 2 p.m. till 6:30 p.m. Presented by Archune Holding VBA Business Group and endorsed by Assis International, Dutch Caribbean. Don't miss it. I'm here today because I think we actually need hackers. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku y colesterol. Si bo wordo acerca, no duda, participa. Bo informacion ta anonimo. Un mensahe di Departamento di Salud Publico y Ministerio di Turismo y Salud. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Nos tin dos cabayero cu nos ta conversa cu nan. Sigur sigur cu e palabra di e pensamento di penador no ta pena pa largo. Ta un dicho cu bo ta tene hopi. Un hende cu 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 kier mustra cu bo kier logra algo, depende unda bo ta pone bo corazon y alma riba dje pa bo logra y sigui dilanti y no laga nada stroba bo, bo ta logra. Y mi tin akinan dos cabayero cu a lucha p'esaki y especialmente den e pueblo di Madiki. Muy pronto lo tin lugarnan grandi pa practica e deporte y un di e deportenan cu practicamente bo no ta ta tende asina hopi di dje cu ta judo. Y awe nan t'ey pa conta nos un tiki di nan storia. Nos tin señor Van Eijten y tambe meneer Vink cu ta hunto cu nos pa asina ki conta nos un poco kico nan a haci I dikon ta asina kontento ku nan ta huntu ku nos awe pa kombersá esaki? Bon dia, bon dia. Masha danki pa e oportunidat kinan ku nos por bai ekspresá tur loke nos a pasa den i kiko nos metanan ta final. Ta un proyekto basta largu. Nos tin mas ku dies aña bezig ku nel. Dies aña. E ta un zelfbouwproject. Nos a traha puramente a base di donashonnan. Ban bisa fe di e promé klavo ku a wòrdu klabá na e proyekto te na unda ku ta. Nos mes ta hasi tur kos, konstrukshon, klaba, buska buska sponsor, buska esaki, buska esaya. I awor aki danki Dios nos a logra. Nos tin un parti di e proyekto su totalidat nos ta yam'é Budo Hall. Budo ke men martial arts. Nos tin tres lokalidat, kada un ta riba 200 vierkante meter. Un di nan ta 99.99 kla i esei nos tin konsa kuné ku lèsnan di judo. Nos ta brinda tambe e ora ei pa otro deportenan manera jiu-jitsu, aikido, tambe den den e sala. Dus e sala, meneer mi ta skuchando, e sala lo ta dirigí spesialmente riba deporte di arte marsial? Sí. Judo, arte marsial, so. E proyekto total ta arte marsial. Proyekto total. Sí, pasobra nan ta tres edifisio. Tres diferente. I e promé edifisio ta esun kaminda nos ta hasi deporte kaminda tin tirada ku tin kaida. Entonces aikido, jiu-jitsu, judo, anto eseinan ta bin wrestling, nos ta bai bin ku e ideanan. Nos ta kuminsá spesialmente ku muchanan di seis aña bai ariba, ma nos no tin un límite di edat. Anto dor ku e bon e proyekto di nos mes i nos tin tur e tempu. Awor aki nos ta den e fase di di kuminsá ku judo di establesé nan orario fiho pa nos por konsegui esei. I e di dos edifisio ta bai ta pa otro deportenan manera karate, taekwondo, kendo, schermen, otro deportenan kaminda no tin tirada. I nos tin un di tres ku esei ta esun mas kurú, e ta nos ke trahe un gym ku nos por train peso ku eseinan den e lugá. Bodybuilding esnan. Ma un di exigencia na nos como organisacion lo gustaria wak ta cu si e persona cu ta bay yuda nos cu e parti di peso, nos por habri un weightlifting club den tambe. So nos nos ta kere den den olimpismo, nos ta kere cu nos kier desaroya e deporte ey tambe como deporte. No no mi por traha un lugar anto yene cu peso anto Lag'é nan, anto yen hende ta kana show off ku body grandi, anto nos no ta hasi nada pa e deporte riba su mes. Exacto. Anto esei ta e idea, ma ku judo nos ta asina leu pa konsa ku ta pa loke nos ta bin kinan pa papia derover. Laga nos tene di meneer Vink. Meneer Vink, bo partisipashon den esaki, kiko ta e nesesidat? Pakiko bo ta akinan awe ku nos? Mi partisipashon den dje ku ta ami ta e entrenador einan, anto mi tin algun komo black belt, Anto e ta yuda nos tambe y cu tin mas black beltnan tambe ta yuda pa guia e muchanan. Nos ke e proyecto ta pa kita mucha fe caya caminda nos ta yuda subsidia e paña y duna un prijs barata modo cu nan por participa na yuda organisa. Den e caso aki ta hopi importante pasobra no tin ningun lugar cu tin mat yuda fiho abou na Aruba ya y E proyecto di señor Van Eyck aki ta ideal pasobra e matnan ta fiho, ta un no debe kita mat buta mat manera bo ta huur na un skol y e proyecto aki ta den e barrio. Durabilidad tambe di e matnan tambe ta caba si no kita pone kita pone. Juist, ya y hopi biaha e muchanan tin gana hisa e matnan ta binti kilo cada un ta pisa ya y Den e sentido aki nos ke desaroyá e deporte den barionan marginal. Nos ta bezig ku diferente organisashon pa yuda nos supsidiá sierto paña pa e muchanan, promotion, ya, water cooler. Modo ku e ambiente ta sano i bon pa bo hasi deporte. Ne mi kier a puntra esei pasobra e deporte riba su mes bo tin ku invertí un poko. Basta. Di manera ku a menshoná kaba Boso dan di boso propio forsa bin ta traha of ta trahando p'e dos edifisio y otro ta bin despues, pero pa mayornan tambe hopi bes e ta dificil, mi yega trece esaki dilanti, e muchanan kier bay den deporte, pero e placa no ta barely di baina ta yega na cas pa cuminda y ora yega cu e mucha ke drenta e deporte por ta mayornan no tin placa pa e materialnan. Anto kinan mi ta haya bunito cu bosonan mes lo bay yuda e muchanan y esaki bo ta kita un mucha di ta riba caya di bay den mal caminda. So hopi bes e muchanan ke kier, pero si mama no tin placa, papa no tin placa pa haci esaki, nan no por drenta, nan no por drenta e deporte. Juist. Y esey ta bedoel door via di sponsor nos ta trata di haña e cen pa busca pa subsidia e paña. So awendia un paña yuda ta costa mas cu 150 florin. Exacto. Ya. Y no ta tur hende tin e manera bo ta bisti. Y nos ta subsidia tin bia cu e mucha no tine, como nos mira cu tin potencial, e pone hasta por nada. Y nos tin paña di yuda cu nos haña di Japon, tambe cu nan poña nan na prijs masha masha barato tambe, es casi por nada. Pa bo duna e por nada. Bo tin cu haña, bo tin cu paga algo tog. Pero hopi bunito boso ta sele den barionan cu mester di dje. Y esaki ta un proyecto cu bosonan cu boso propio sodonan ta inverti, boso tempo, boso placa den dje. Y mi ta kere cu e dia di mañan e cosecha lo ta bay ta kitando nos hobennan di bay den mal caminda. y cu nan por bay representa Aruba den exterior, bay bini cu medaya, cu trofeonan. Ta kere esey ta e satisfaccion di mas grandi ora cu esaki ta full den operacion. Esey ta berdad, pasobra ora bo ta den deporte organisa, nos ta bay asocia na Comite Olimpico di Aruba y Federacionnan Internacional di Judo, caminda bo tin oportunidad di intercambio, haña cursonan pa referee, ya, y pa entrenadornan upgrade nan mes den e area di judo na tanto den area di Caribe como den area internacional. Y ya nos tin hopi nos experiencia y nos ta traha hunto cu tur e clubnan hunto pa nos lanta un organisacion fuerte. Señor Van Eyten, con con dicon esaki dura asina hopi pa pa boso por a yega asina leu te awe? Kico tabata eigenlijk e razonnan? E razon basicamente tur e problema cu tin na Aruba y e sistema con e ta, placa. Yes. Básicamente placa. Y nos, nos mester busca placa, invertir, tur cos ta costa placa. Anto esei a tuma nos hopi tempo. Nos um, tabata antes, nos tabata, como mi di club, no ta un cos, un club cu ta bai lanta awoki nobo nobo. En realidad nos ta habia di nobo. Nos tabata antes den centro di barrio Playa Pabou. Anto tempo ei mi mes tabata den e directiva di centro di barrio. Anto nos ta reactiva e centro di barrio. Mi sa si pueblo na Aruba ta di altura, centro di barrio Playa Pabou ta tin un tempo cu tabata masha malo mes, nos ta tin organisacion, nos a organise. Nos ta duna les di den nan, ta ta lo miho cu ta tin. Pero ora cu nos a organisa e centro di bario, nan ta ta mester a cansa pa un fiesta of un actividad social pa e bario. Nos a move bay otro caminda. E no ta traha pa haci deporte so. Y e cos di e deporte aki, judo, manera señor Fenk a bisa, Bo por ta kita mat pone mat. E ta tuma tempo, bo no tin energia pa hacié y hopi biaha e tempo no ta ei. Anto ora ei nos a nos a bai un otro lugar, nos a haya problema tambe nan cu vandalismo. Y ora nos a tuma e decision, bo sa, nos no por sigui esaki aki, nos no kier a bai den un gymzaal. Pasobra nos no por bai den un gymzaal tampoco, den un scol, manera otro deportenan di arte marcial. Pasobra nos mester nos matnan buta un caminda. Entonces ora e se haci e dificultad nos a decidi busca un tereno y cuminsa cu e proyecto. Con boso ta bay motiva nos hobennan pa practica e deporte aki? Bon, via di television manera esaki ta pa pa nan ta na altura di dje, nos ta traha flyers, nos ta trata di ta awor nos a cuminsa cune, nos ta trata di bay scolnan duna flyers pero e nan traha bo mester tin Sèn pa invertí den e flyers nan. Muchanan ta wak e flyer yega na kas, anto nos ta mira ora aki riba pantaya nos por mira algun edifisionan kon esaki ta den desaroyo. Masha masha bunita mes. Pero ora bo yega skol e muchanan ta bai ku e flyer kas, anto mayornan ta manera ku Xiomara a señalá un rato ei, bo sa mi no tin plaka pa hiba bo, anto kon nos ta hasié? Bon, nos nos tin un policy ku ku bo bin ku un yu ku tin por ehemplo dos yu nan ke hasi deporte nan ta un redukshon supstansial Pa tur dos mucha por partisipá. I laga nos bo mira ku e mucha tin potensial ke ku e tin moda pa hasiel pa paga i ora ya un òf dos por train huntu ku nos. Basta pa tin aktividat no. Claro, y esaki ta algo hopi bunito cu nos ta wak na momentonan aki tambe den pantaya. Un soño, un soño cu mira wak, ta gana di bay train no. E ta algo, e ta algo fantastico. Mi ta, mi ta bolbe bisa ora bo ta traha na bienestar di nos muchanan, nos hobennan, Bo ta traha tambe manera meneer Pei ta bisa ku bo ta traha pa tur edat, no no solamente muchanan, hobennan, pero despues tambe ku bo retirá bo ta baha ku kisas penshun, bo ke keda aktivo, bo ke hasi un of otro deporte. E parti arte marsial ta move ful e kurpa i bo ta tene e selebro aktivo. Ke men e ta algu hopi bunito ku boso ta hasi di bin kuné pa tur edat i un sentro ku einan lo tini tur, mi ta bisa atrobe posibilidatnan di krese, desaroyá den e deporte aki. Hopi bunita i atrobe plaka ta hunga ròl. P'esei boso ta tarda hopi, pero mi sa ku ta hopi sodó, hopi sakrifisio, hopi input di kana tur kaminda buska sponsornan tambe pa yuda boso, kual mi ta kere awe boso ta gradisí esnan tambe ku a kere den boso. Sigur ku si, no tur hende ku a aportá na nos i I tur hende ku kier aportá nos, nos konsiderá nan danki di awor kaba. Nos tin ku sigui, nos tin ku sigui pasobra nos tin ku kaba. E ta un lucha di di mas ku dies aña. Awor ku nos ta habri judo i mi ta kere ku pronto nos lo bai habri esnan di taekwondo, mi ta kere e aña ki mes ainda. Pasobra. Boso tin kontakto ku e gruponan òf e otro skolnan di deporte? Si, nos tin kontakto ku otro skolnan pasobra mi ke men tur mi bida di mi diesdos aña judo ta mi sport, mi konosé mayoria di hendenan Ku ta den e deporte aki. Of tur konosé bo. Un bon relashon ku nan. Tur konosé bo. Of nan konosé mi. Djaluna, djaluna ku a pasa den programa nos a tin skol Maria College ku tabata kinan ku nan ta tin un programa di self defense. Ku ku muchanan por siña defendé nan mes den kualkier situashon ku nan haña. Mi ta kere esaki lo ta un bon oportunidat pa boso duna duna e aporte na esaki tambe. Oh claro, mi programa ta toevallig mi no mi no a mir'é pero awor ku Ivan ta bisa mi esei mi lo bai tuma kontakto ku nan anto wak unda nos por traha huntu ku nan pasobra nos tin plannan nos tin plannan ban pone esei ki hopi ambisioso Despues di dies aña ta traha, bo mente ta keda traha konstantemente, bo ta bisa, ey, ora mi keda kla ku un di e difísilnan aki, ki mi ta bay hasi? I nos tin e next stap, dus nos kier organisá hopi kosnan di self defense, no solamente pa esunnan ku kier bin, sino nos kier bay buska nan tambe unda nan ta. Ban bisa un bedrijf, un kompania di seguridat, nos ta habri porta kaminda ku nan por bin ku nos i Bisa nan tende, ok, esaki nos tin, esaki nos por ofresé boso pa yuda boso. Den pasado nos ta tin esei graba p'esei. No ta kos no, nos tin mas ku sesenta aña di yudo, ya. Ta un kos ku nos ta reaktivá atrobe. Pero e problema tabata ta semper ku bo ta, por ehempel, bo ta traha den un buurtcentrum, bo bo tin e matnan bo ta ora tin un fiesta, bo tin ku stòp. Pasobra e fiesta ta generá sèn p'e buurtcentrum. Ya yo bo tin yudo. Sorte kos awa nan sa bai bai pafó awa ta kai bo bo por train. Exacto. Ya y aki nan nos tin lugar masha bunita mes paden ta un dje lugarnan úniko ku tin den Aruba akinan. Fantástiko. Sigui ke bunita trabou. Mi ta spera ku nos por sigui invitá bosnan pa nos por sigui papia over di e temanan aki. Ta hopi bunita. Kisas ta un tip pa bo meneer Van Eijten, e organisashon ku tabata serka nos ta Mi Bos Ta Bo Bos. Kisas einan bo por kontak ku nan Anto nan lo yuda guia pa esaki yega. Loke mi ke agregá aserka ku mi ta kere tambe ta importante pa pa bisa, por ta tambe tin e pashon pa pa e judo i mi kier a logra esaki pa e judo pero nos ta nos nos judo club nos no un judo club ku egoismo nos ta pensa riba otro deportenan di arte marsial pero nos ta konsiente tambe ku na Aruba e sistema di e deporte pa mucha prinsipalmente ta kuminsá kuater or di tardi padilanti. I nos tin bon kontakto, mi por bis'el ku Movishon ta Bida, semper for di kuminsamentu di e proyekto aki ku señor Rudy Leijs nos ta tin bon kontakto. I e lugá aki parti mainta e ta bai ta será. Dus si Movishon ta bisa si Rudy Leijs, Movishon ta Bida, nos ta deal kuné, si e kier hasi uso di e lugá mi nos sigui papia, e ta nan p'el, e ta nan p'e. Otro hendenan, gruponan, pasobra ku kier hasi mester si bo tin un grupo dies binti hende i nan ta willing pa durante dia usa e luga un ama di kas ku tin dies amiga binti amiga ta sa ban sera kabes nos buska un luga na un bon preis nan por bin hasi mastik den e luga no problem anochi despues ocho or di anochi tambe e luga si no tin otro kos tambe lo ta disponibel pasobra mi ta mira judo club Madiki Nos ta un club di judo, manera hopi hende ta mira y mi tenta tambe ta bisa, ah no, boso ta un club di judo, nos no por sponsor boso, nos ta sponsor deporte, nos ta sponsor solamente social. Pero e proyecto aki ta mucho grandi pa bo yam'é social, of mihor dicho, yam'é deportivo, no social. E ta habri den hopi ora, un dia tin, tin, bo a bisa binticuatro ora. Y esun ku ke hasi uso di e lugar, por hasi uso di e lugar. Masha danki. Hopi danki na bosonan. Pabien un biaha mas y sigur nos mainta lo ta kla pa yuda boso den tur boso proyecto y nos ta bay planeale pa nos haci un live seca bosonan un transmision live pa motiva grandi y chikito pa practica e deporte aki di martial arts pasobra ta tur ta den esaki pero pabien un biaha mas. Hopi pabien. Masha danki. Ivan, nos ta continua, nos tin mucho mas pa bo, aki rato despues di bon consehonan, pero no lubida, importante ta pa bo keda ta activo, manera mi a menciona rato pasa, tanto e parti social, pero parti deportivo, haci movecion ta hopi importante, y awor bo tin un club cu ta ofrece bo esaki tambe. Aki rato nos ta bek. Buska bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo plaka move ku bo Tinacom Ku mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop i paga online Exclusivamente pa e hobennan Di diesdos aña pa diesshete aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe i paga online Maneha bo plaka for di trempan Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe Tinacom Bo plaka, bo libertad. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Bek den e ultimo parti di nos mainta, nos tin awe bishita atrobe di nos gran amiga Lily Prins, Prinses Lily Prins di Wilhelmina Kankerfonds ku ta ku nos, pasobra tin kos bunita pa konta nos. Sigur ku si. Sigur ku si, sigur ku si. Lily, danki pa kompaña nos, felis mainta. I danki un biaha mas pa e invitashon aki, pasobra ta yega net al kaso ku nos ta bezig ku nos mesun kampaña. I e ultimo, por bisa e ultimo shete añanan e no bai tanto denderend manera antes e tabata bai. Nos ta comprende e situacion. Pero e aña aki nos tin speransa i nos tabata tin un bunita e inicio den e campaña aki cu bunita donacion. I un par di siman pasa tambe nos haña otro bunita donacion. Dios ta duna bo, duna bo e speransa, pasobra ora ku nos mira kiko ta nos gastunan anual, anto nos mes ku ta trahando den bo ta mira kuantu, pero bo no tin un idea kuantu e gastu ta. Anto e ora ei, p'esei mi a bin pa mi duna un relato finansiero di aña pasá. I e ora ei ademas tambe pa kuminsá papia ariba e kampaña e aña aki pa mira ku nos por rekaudá fondo. Tur kos ta birando mas karu, e kosnan ta birando mas difísil. Ora ki ayera mes m'a wòrdu informá ku e prótesisnan mes a subi di preis i formal. Dus e ora ei bo mester tin e plaka pasobra ora ku bo hasi bo bo chekeo kuantu bo mester pa bo hasi e petishon bo mester tin e plaka pa manera nan na bo e preisnan manda mesora pasobra e ora e E produkshon ta kuminsá? No no nan tin nan anto e ora ku nan ta mand'é pero kuantu e ta dura na Miami pa e yega aki anto unikamente ku nos no tin eigenlijk e e forsa pa stress riba e hendenan aki ku e kahanan ei, e kaha grandinan ei unda tin tur e protesisnan no por keda zomaar un kaminda. Pasobra nan ta yega nan ta pone nan riba waf di nan ei ku solo, ku awa, ku tur. Anto e ora ei e senta di silikon bo mester manda nan mesora. Danki Dios nos tin akinan un komersiante ku ta trese nan den nan karga i esei ta spar nos tambe. Yudansa bo ta haña tur kaminda paso p'esei mes nos ta gradisí Dios inmensamente hopi pasobra e no ta fásil. Antes bo por a haña un hende ta trese gewoon por nada. Awor aki nos a haña un komersiante ta hasi atrobe. Lili, e parti finansiero nos bai rápidamente riba Nos ta bai rápidamente, manera aña pasá nos relato finansiero ta bisa ku nos asistensia na kas pa e pashèntnan terminal a yega na un suma di desèmber 90.684 ku 77 sèn. Esaki na aña 2021 nos a sinta huntu ku e verpleegsternan i nos a bisa nan nos tin ku yega na un kaminda ku nos tin ku bai baha baha man ku si bai baha man na su e duna servisio ta doloroso pa e famia. i pa enfermo. Pero nos tin ku baha man den e e sèn. E ora ei nos tabata paga antes di djaluna pa djabierna binti florin pa ora. Djasabra i djadumingu tabata 30, dia di fiesta ta 40. Nos di djasabra i djadumingu i dia di fiesta ta para. Nos ta keda na 20 florin pa ora i asina mes e tabata aña pasá 90.684 ku 77 sèn. Nos ta dunando transporte ya pa vários aña kaba, e pashènt ta na kas, famia ta bai traha. Pa un yu mester pidi liber pa e por bai hiba un di su ser kerinan, sea ta onkologi òf laboratorio òf dòkter, esei fin di luna e ta wak e personanan ta chèk riba su entrada. Nan ta kita bo oranan fei bo, esei ta ta na bo un entrada ménos. Dus e ora e Wilhelmina Fonds tin e servisio aki, nos ta traha ku e kompania di Light Life pa añas kaba i e ora nan ta buska e pashènt na kas hib'é Serka dòkter òf laboratorio, anto trese kas bèk, e pashènt no ta paga nada. Tur servisio ku Wilhelmina Fonds duna ta gratuito na e pashènt. Lili, p'esei mi rápidamente mirando nos ora ta bai, nos tin ku bai ban salta esei un rato asina pasobra nos sa ku e relato finansiero ta hopi largo i ta hopi hopi sèn. Ta p'esei awe Lili ta kinan Riba e campaña pa nos colecta pa yuda bosonan. Nos tin e campaña, el a start eigenlijk djasabra siman pasá, dia promé. Anto nos ta salta e djasabra aki pasobra ta Semana Santa. Nos ta respetá esei. Anto dia diesinko, bintidos i bintinuebe di aprel nos ta colectando di dies or di meinta pa kuater or i mei djatardi. Anto na mei nos ta colecta dia seis, binti i bintishete. Diestres nos no ta colecta pafia cu e señoranan cu ta yuda nos ta hendenan cu ta traha na banco. Nos tin un banco cu ta yuda nos, anto e ora nan ta boluntario nan ta bin haciele, nan tambe ta mama. Anto prome cos cu nan ta bisa mi, Lily mi tin cu bay come cu mi famia, mi di ok, e aña aki nos ta parele. Bos no ta nos no ta colecta dia diestres, pero bos tin e dia liber. Anto nos ta bai kolektá na Brug di Renaissance den Kaya Betico Cruz, na Imelda Kleuterschool, rotonde di Santa Cruz, rotonde di Nort, ku ta nèt pabou di pariba di di misa, anto na e rotonde di Tanki Flip i muy probablemente tambe na Botica Benu na San Nicolas. E kolekta ta kuminsá dies or di meinta pa kuater or i mei djatardi. Nos ta hasi un súplika na pueblo. Último añanan nos no tin entrada kasi. E el a baha hopi, pero e gastunan tambe ta hopi. Dus e ora ei nos ta hasi un yamada na komunidat pa e aña aki yuda Wilhelmina Fonds. Pasobra e ta parse ku no, pero nos tin hopi gastu. Sigur ku si, mi ta kasi sigur konvensí ku solamente un nos a haya ku ta ta ayudo na kas, nos a skucha kaba di San Terminal, sin konta tur e otro servisionan ku Wilhelmina Kankerfonds ta bin ta yuda tur e añanan kinan i tur e voluntario, ta voluntario tin i ta yuda nan tambe, vooral e parti kolèkt. Hasi bo bèst, Ivan, un bintisinko, diesèn, loke bo por. Pasobra nos sa ku hopi hende tene duro ainda, pero ta yuda un otro ser, un otro próhimo, e por ta bo mesun famia, e por ta abo mes, ku mañan ta haya ayudo di Wilhelmina Kankerfonds. Ban yuda nan den e donashon akinan. Nos tin ku sera e programa pa e dia di awe. Nos ta bay pidi Lily ku nos ta bay mantene e fechanan pa nos por sigui promove esaki durante e programanan ku ta sigui bini, pa asina ki nos por hasi esaki. Esaki ta tur pa nos awo. Ta nos ta ta un placer. Di awor aki nos ta desea na e tur un bon dianan di reflexion. Corda riba loke nos a papia awe durante e programa. Bai cautela, cuida curpa, cuida esun ban di bo, pa asina aki nos topa bek den e siguiente programa. Feliz Siman Santo. Nos ta topa bek otro siman cu Dios su poder. Bye bye.